Evara te bixêr, Xwedê te pîroz bike, Xwedê quwetê bi te de, seheta te xweş tê giş. Vîdeo ha vîdeo live li ser TikTok ekîd cema pir ko li Sûrê, Libnanê, Iraqê cem we TikTok tine mehzûr e fe me hava vîdeo daxist ser Facebook, YouTube mane wîn jî kanibin ji xwe re bibîsin der, seheta te pir xweş, Xwedê te pîroz bike, Yesû'ul Mesîh ew şûrê Xwedê ye, tu dixwazî ji Xwedê ve nêzîk bibê wer şûrê gênde bixwîn. Şûrê Xwedê bixwîn, ew jî Mesîh e. Bixwîne heta tu bielmê, tu nas kê û tu dixwazê Încîlê bixwînê ji min re ser xwest reqem dide yazike. Em ê bi hev re deng kin, kitabê bi tûnakî bitegînin û ban Xwedê ke bi kurmancî be rêkê rastiyê li pişê me bike û Xwedê li pişê te bike Xwedê xweşkesî ve naşêrê. Fa saeta te pir xweş, nika em ê dikanê tişkê vîdeo pişê de bê za te dixwaze heta Ez ê belişim deng dikim û nîqaş vedibin bi milet re. Ji xwe re bibîst tê fêdeyê bibînê û saeta te pir xweş. Okey em gul ternîma kênin heta milet kum dibe û Xwedê bereket ke pîroz ke vê layvê hiro. Okey. Wa li çi li gel كلمة يا خديجة No no مشكلة tune ye. جسدت وجيت لينا مشكلة tune ye. نورك مشكلة tune ye tune ye. مشكلة کوک tune ye ja min em kir û dankin em kir û êr biheriyexin. جماعة مسين بس ما جماعة مسين خلاص گشتك شخورو دبن گشتك چر ما دike em kir û dankin em kir dankin û lê işte o وكان غير بزابطينا جماعة مسين وين آمدانه ها جماعة مسين آمدانه و مسين حاضر کری وين آمدانه لانه شرك دجوارا ريگه چه ببرو شف حرام حرام على بيبي تاخير عيب چه حرامته ورا ورا بيبي ورا قابلك إذ مش معك يا زي ورا ورا بيبي منصر ورا ما تديه أوكي صاحبي دار خينم أه... بعرف سو صورت أها طيب ما كنتش جربه ام كده تشوشك تشوشك صحيح ما زوني زوني لا ام بيبر فعم نوك نشتا ام كول بينش بيت اشتيرو لي تشنوي صورت واضح هنا واضح قدش واضح قدش تمام وين آمدن جماعت مسین خدا شما حزده خدا هات حق گناه وادان خدا هات سر عرضه خدا يسوع المسيح نا يسوع المسيح خدا نا خدا يسوع المسيح يسوع المسيح خدا يسوع المسيح خدا لك كل واحد على دينه الله يعينه ما بيلك ما بيلك زنبت چش راده که با عربي لك ده قشكت حرات و شور حرات استخدام که هول جماعة وانا كي استخدام دكرن اما جماعة عيب شوري لك اما خو مسيحيين هم شوري لك استخدام ناكن شوري لك ايه شرعه لك ولك ولقو او لو لو چه درکه و شورنو نه منه عیبه یعنی ليه زمانی خود دغرو بکن زمان خود راست بکن زمان خود راست بکن عیبه و صنابه ام کرمانجن ام لغات عربیش پیروسترن اره على كل حال ساعته واخوش ملاتي الفداري كون بيم تكبيس كن بهافرا مشاركة كن جافلت خورو ملوارن بركان عاجز دبند بيت مدار ناخي نگسته دو یکی نظام کرماش بیش کتر نظامم عاجز ببی از حذر کرم لانو گنده من نکنی دوی بری درخستا گست وقت بسر كان كل لايف ايفا كريبه حتى دو ساعت حتى دو ساعت إذا إن شاء الله نهادها سه ساعت لايف ايفا كريم اوکی و این خوازش خدا و نزدیک به اید خوازه خدا ناس که کانت و لایو دو بمینه. ما طبقه جماعته دن شور خبر و لایو شور خبر و انو این کنن دور دا کترینن و شخورو گل و لایو نونن. و در نجی شور خبره و در خوازه خدا درباز حیات تابه تخوازه دنگی خدا ببیسه تخوازه خدا ناس که کیه تخوازه زانه بخیر خدا بترا کار ناکه تخوازه و تشتنا زانه به تکانل و در بمینه. اما ما طبقه ایدن برنجیه و نجیه تشغل خبر خبر در جمعتنانه اما خو مسیحینه. مسیح گو جاوده حس کن گو جی که لک خو حس کن وکی چوش خو حس دکه. یسوع المسیح گو از شوره خدای ما. یسوع یوحنا وی گو مسیح شوره خدای و اکید مسیح جی گو خدایت مده و کری بارو دکه. فگرکم ایمان خو به شوره مسیح بکن. نعم ایمان خو به جسدی مسیح بکن به شوره مسیح بکن لانه مسیح گو خدایت مده و کری بارو دکه و معجزات نو بارو دکه. آره ف ساعته و دیسا خوش و این بداره نهرو بخوام مهرو لايف فانا ذكر يعني عم ايه دغرا هاولدن عم نوغز فرامكن اره هرو من كوني لايف فاكرة لدي سو مقوت يلا فاكم لانه سبعة جا من تبشير هاي الداركة. ولو مگورا و حسم لمگونا انا کارم چند ساعت او بکن تشنابه از چه بکم اشتا او معنی و ليه ساعت و دیسا خوش همه نکو دست به گستا بکن. ای سوال خو سر مسیح هنه کنه واره پرس که ای پرس خو سر خدای هنه کنه پرس که ای دخوازه زانه بخیر. ده چعوه اسلام ده کافر و خود کرنه سری تا حلاله. Dixwaze tiştî zanibe xêr e, dikane were pirs ke dîsa mişkila tune ey pirsek te ser Xwedê ey der dua ke dixwaze te çi dixwaze em hazir me. Yanî ême em ne wekî Şêx Ezîz bi pera xwarî min û dua ke bi sed wereqî dike. Cem wî Xwedê ticaretê, cem wî cem dînê îslametiyê Xwedê ticaretê bi peroyê. Sihir çêkin. Sihir ji ku derê çêdikin? Ji kitabê Quranê tayeb. Mesderî sihir çi ye? Ji cem şeytên e. Fe şeytên îstixdam dikin heta wereqkê ezmîş dikin, heta hicê bike tiştikê ezmîş dikin. Wekî yanî ev tişta wa de he pirik nizanin vê tiştî. Tiştekî şeytanî ye eva. Gerek em sahî bin li ser vê tiştî. Xwedê ne ticaretê, Xwedê ne bi pera ye, Xwedê ne virda wî de ye. Erê. Baby bes tu derke ges wedaxê te yozmîş ke temam pişta lefînê tim wana yozmîş mek û meşîne em nikanin ewê te ew bikin temam tu ke derê deng ke pirsêt xwe bi îhtîram pirs ke bûrin erê tu mêrik e tu jinik e çî ke tu ke derê bi îhtîram deng ke bûrin mukelemê we û wiha ye naxwaze ew bike timî me temsîh cûx meke ji dînê ereba re ez kanim sed ayetî bi te dim ê jarjêkirinê ê kuştinê ê gitiştî ya bi te dim êwa. Ok. Em dest bi gesta bikin. Konî yekî gest xwestibî yekê derê gest reqem yek bişînê. Ez wî digerim. Konî ew, konî ew, konî ew. Tenê derket. Tayê mişkile tenê kam ji em Ebu Elî de bi me derkevin. La İbrahim te bi xêr hat. La İbrahim te çi dike? Alo. Xêr hatî. Birê Kurban merhaba. Çawayî baş î? Alo alo deng tê؟ أنا كمان بعطيك من الإنجيل بس داخوك يعني جامتا سادي سادة إما جي حديثنا إتا صورنا إتا دبي وديتن وانا كفريو دكن سري جندي خدكن خلاص ياكي إذا قديني مانا فقرأت سري جندي خدك ايوه اما جي حديثا ومسألة بارنا حرب مبني شعبي خده و ملاتي وسني بوي ونب شيطان عبادة ذكرن فتنكون حرب بهافو بزالقين افنا احاديث نيتا صورن ايوه ما عدا این احادیث تا ایدن تا غزوات محمد ببینه چو خال کی جارجی دکر گیدو کشت. طب خيراتي بري ابو علي بس انترنتي تا ضعيفة. تسري من جوان تشويت رحته. از رندم رحاتم بيرن. جوان هكا سؤال كي تپرس کم. بيرن. جوان برم دینی مسیحی و سرسری من از دینی تا احترام دکم. تکاتی دینی مسیحی و. چوبی چوبیه؟ سرسری تا پشت گوچه؟ مگو مگو سرسری من از دین مسیحی احترام دکم. ساعتا تاخوش ساعتا تاخوش بس دین اسلامتی دبی نامش تا احترام که. نو نه از احترام دکم. ضرورت نه. وبتنام مسلمان اوكي. برم نو نو دیه کسی مسلمان انه گست وکری انه هوا شاشه و هوا دغری و هوا نویه. هكي خو فاكم مشي كيف ما و تشتو شوشه نه شوشه. جمع نو طرق فاكري بس بلغة عربي لايف هذا كان وصار كتابي ما دان كن بشوش بين يعني وفهم ناكرنا كتابي ما وام دارتين ام كجرا شارح كان دار ما حذر دكن إشي ما بكاسي تنا يا لايف منا حرمة. إيه. تكوك جو التيك توك داركات. دنگته؟ آره دانكتي جمع شبکه چی که ضعیفه تی قصیره ببرینه. مشكلاتنا بيرن برسي خو برس كج جوان لقيستي جوان سوال کیدن نها مکتبی درنه. تمام. مکتبی إيه. قچک و مکتبی ای یک. که انس نه مسیحی بس که تشتو سر مسیحی و برقش کد عالمینه. نو تشتكي سار مسيح بركاسي نوعا من هذه مسألة عيسى وموسى ونوح ودار ودارسو دارو ده. دارسي دين لفداري نوا كي سوري لفداري سار اديانو پر داندكن سار بوزيو داندكن سار هندوسو داندكن سار قطشي داندكن طيب. بشكل كعودي يعني. Erê erê bes e vî solî te pirs dikim ke Sûriye ke li Tirkiye ino ke derso didin nodin. Li Sûrê? Li Sûriye dibe wala li Tirkiye dibe. Me nika Sûrê mektebê Mesîhî hene. Li wir dersê ser Mesîh didin lê ema ne bi zorê. Te re dibê îza tu misliman e te dikê sofigî û kitabê Quranê ber te dielimîne. Yanê gulele. Eyvan. Ne? Meşî birê ciwan saeta te xweş bi Xwedê bes min xwest ez vî solî pirs kim ino ge yek ne mesîhî bê se ino ge mektebê do dero do ino vê tişto ber qişko tê elimondin ne tê elimondin. Na na ne bi zorê li li Sûrê ne bi zorê mektebê mesîhiya kok bi tenê. Ê meşî ciwan birê min saeta te xweş ala kulin ez te mutabaa dikim gotinê te yî ser serî min. Tayyip saeta te pir xweş bi xatirê te. Rastî. Ez do têm. Okay min daxist. Ka Henîfare. Hêviya min ay nukata der. Tayib muşkilat ko kokî derke were te derxînim. Xêratî. Merhaba bira. Ehlen çawayî başî? Çawanî başî. Ez baş im te çawayî? Sax bî. Dînê te te pîroz dikim. Dînê me tune ye, dînê me tune ye. Ême ez bi dîn îtîraf nakim. Yanî ayînê yê Mesîh li te pîrozî dikim. Zor spas, zor spas. Tu bisilman e? Ez Êzidî me. Êzidî ye, ha okey. Baş e. Buyurun pirsê te çi ye? Sax bî. Pirsê me ez karim bîjim şikran û elhemdullah ji Xwedê. Îro ez karim bîjima birakî xwe yê mesîhî bira yanî ne qedaxe ye li dînê min de ji ber ku dînê îslamê de ka ez bîjima yekî mesîhî yan jî êzidî bira Çê nabê dînê min de çê dibê ez bîjime te bira. Û daxwaza min a dî jî ji te hîvî dikim yanî heke kesekî bisilman bê te mayê kê te qala dînê êzdiyatê neke bi nezanînî temam e bira. Min ji te fehm nekir te tewlê got çi. Min got. Alo deng tê? Ez te dibîsim. Erê erê. Min got kesekî bisilmanî bê te maykê te ji te hîvî dikim bila neke de qala dînê êzidiyatî neke temam e? Na na em nêrin kes qala êzidiya bike. Ji ber ku Ha ji ber ku ji ber ku bi nezanînî bi yanî ji dînê êzidiyatî wan fîhm nakin û qala dînê êzidiyatî wan bikin bi rastî nexweş e temam e birayê min. Erê lê Û bi rastî gelekî kêfa min ku peyvê te re tê û tu ciwamêr î. Zor spas Xwedê te pîroz bike. Sax bî tiştek ji te re lazim e bira. Na zor spas Xwedê te pîroz bike. Ev yekê gotiye min tu xelkê kê dirê ez xelkê Şingalê me ez Yêzdî me. Ez çavê we hemû kemaç dikim yeko yeko. Û îhtirama min ji çendî ne hemû kê re heye û silav û rêz. Ser çava, ser çava. Kala were were. Wî ma re şûra xwe berre dike li wer gest. Were min ji te re dawê şon. Wî xeber bi me ketî talî xwe de. Konya min ji re dawê şon. Were te dixwazim. Konya min ji layvê derke. Kam sakin Konya. Wî dibe Konya Konya. Derketî tine. Tayê mişkile tine. Kam vî derxîne. Xêratî. Ser çavê me selamu aleykum. Selam aleykum. Ez ne Müslümanım tu dibêje selam aleykum. Ne Arabim jî. تمام تمام لا فرق بين عربي وعجمي إلا بالتقوى. او كتابي تاعي بعربي ما اشتغل او يا شي ورم تتخاذب زمان الدين خو بشتغل مشكلتنا. عربية أشرت بجمع وديني تمام. عربية زمان عربي دوكت يشتري بجمع. تمام دي عربي بيشتغل جيبوه لعلك تعقل لعلكم تعقلون فبعربي بيشتغل لعلك تعقل. نزلت آية من التوراة فهي آية من التوراة من نبيكم عيسى. مين نبينا عيسى؟ أنا ما عندي نبي عيسى. ايوه روح على جوجل وتعال. على جوجل ورا عمو جوجل ورا جمع عربه ناس سربقا ورجم جوين انت خيراتي. اهلا ومرحبا اشترى. هلا هلا تشاوي باشي. اكيد اشرب طلبكم قلت كم ديني عديناكم نقاش اخذ وعطايا تمام. تمام بريا خلفية چیه؟ اكيد سؤال كشتا برسكم. مسلمانه لتی ازدیه. از مسلمان ما. تمام امیاش خواه بنابه. هوش خواه بس مری وقت در گوری دینی خب مرا دن که هم نقاش نکن. از خبر نابم از خبر نابم خبر نه ایشه میرانه. تمام ده ها. خبر نه ایشه میرانه. مشكلتنا ساعتها تاخوش ده. تجي خوش اكش تبرسكم نكو از لحلب مازن بيما واز بعمر يمكن جبوفكي تم ماستر واكيد دشرو بتربكم دوست واحبابي من مسيحي قوسر بوري سري منو تهنه وارمنه. وقع از لحلب عيشيم روك منادي يكي مسيحي سر ديانتي اسلامي بخروبي دينكر وان بدينكري استفل كي دينكري استفل بس نكون تاخو كري في منبري تدين دكي قلت كيف بكهنت تتمسوك بتمسوك على 100 واحد على شكلك. از نگاه کتاب خو نخوندی و تو تیجه من هف مشکله که بس ما بتا کتاب خو نخوندی کتاب خو خوندی و حاضر جاری مخوندی. تمام كيف تشكي دينك اسك سؤال كيش تبرسكم. اوكي امين نگاه دانكن. خير ياك بترد خير ياك بترد السلام عليكم تدبي از نايس نايس لما في شورين معك تزوني گرک تزانه به شوره سلام علیکم شکو دروتی سلام علیکم هوا سلامتی دینی اسلامه سلامتی طيب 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 تزانه بالفرد نظام دیکتاتوری و نکریه تزانه چه معنات السلام علیکم معنی گنده؟ يعني تدبي سلامته لسرتابه سلامتی که ایتا نكون مسيحي دبين سلام المسيح عليك. نو نو بن سلام المسيح عليك. سلام المسيح من سلام المسيح سلامتي مسيح مشكلة تانية أمزون المسيح. السلام عليكم يعني الأمان عليك يا فهيم الأمان عليك مشكلة السلام عليك يوني قلت فهم كرو قلت فهم كرو فهم كرو وقتها كيف ترجو السلام عليكم يعني قسوة سزبر حتبه عليك الأمان. لا لا كجان أمانه أمان السلام الكل شيء كل شيء كل شيء. انت سلامتی خوش مراد خوزه لته که خوزه اسلامتی لانه بخو سلام علیکم تعرف سلامتيك ايه ديني اسلامي نو مسيحي. لك ابني لك ابني لك ابني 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 السلام عليكم. نكوك كرمانج چند مليون خوش هم كرمانج خير تبع عربي مرة تم عندك السلام عليكم بيفر باش يعني تجبر له زماني خوف فايدك اللي تنو عاجبيني. از نه فايدك از بتعرف كرمانجي عندكم. از بتعرف كرماجي دينكم مبتعرف كرماجي مدينكر. تمام سلام عليكم يا عربو يا افو ايه ديني عربو مش تا برسكر مقول معناه جند چیه تزونه معناه سلام عليكم زونه ف نقاش بتر النوبه. سلام يعني سلامته عليك يعني سارته ها هذا حرفيا سلامتي كي ديني سلامتي ديني سلامتي غير قتله وذبح. لك ابني لك ابني معناه السلام عليكم يعني الامان عليك. لا امان سلام وكافة مشكلتنا بس از امان و سلام دینی سلامتی سر خونه خوزم كوك. لانه ديني مسيحية يسوع المسيح يسوع المسيح مش وين مرنو تشت نادي واقع صور عم لحلب عايشين مسيحي خدا بلفند نو فوادو شو ناورين بكيف في موظف بين شو دهوتن يعني نكو 80 مليون انساني كرمانج هيا. Ê baqil di nav de tu ye. La e tenê baqil im. Tu hatî tu hatî aqil û medê min de tenê. La la ke ber te û bavkî te heke teemînim tamam. Qizil û Wala da qirtîne. kevzê. Heke ber te û bavkî te heke bielmînim hîne. Tu nizanî tu nizanî deng keyîne ha. Di sê şûr xwe kirin û xebera şûra dike. Hevişte kirmancî misliman. E. Heke ber te û bavkî te û bavkî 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 gişt xwe heke bielmînim. E. Wa ne ecbandî live wîn konin derin. Wîn konin têkevin live wek ser çavê we. Şû wek li gorî şûr xebere wîn dikin. Weke bikanim wan wan kêfxweş in. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh êkê were te ji vê efşê xilas ke. Ji vê şûr xebernê te dike. Tu şûr xebera te dike tu pesnê dide şeytên. Fe dînî te tim dêlê tu pesnê bi şeytên dê. Fe Xwedê çavê te ji te re veke û Xwedê çavê qiçkê te hineko veke heta hewna bi îşiq bin ji te re û ji te re dua bikin manê çavê te jî vebibin. Êwa. Wedî. Bixêr hatî. Dem baş. Dem baş. Çavê başî. Yaw saxî xweş te razî bî. Yaw ma tu ma tu ama ney emanet bû li Sûriye yaw. Ma emaneta İslamê ser te nebû serê we jê nedikirin, e, keçik nedibirin. Î, Çima wa dibêjê dikirin. ne- emanet nebû? Em ser silavê em diştexelin ne ser emanetê. Ê, Arê ew dibêj ew dibêja yanî mana wê e, yanî çawa bijî emanet li ser wa. Ma tenê em ma em net emanetê de bûn yaw. Na na Em hero emanet dikuştin emanetê em dînê ereba em naxwazin gîsa qutkirin û xwînrijandine û ha û îxtîsab û nîkah û bes ha Ê, ew emanet. ew ew emanete yaw ji wan re. Lê ew ji wan re gelek baş e xebera bikin Em pesnê pê din şeytên ew gelek em baş e gelek kêfxweş dibin. ê dibe law ew ey diviya şîretekê li te bike te nehêla yaw. Çi bike? Ew ê dixwast çawa em bêjin şîretekê li te bike te nehêla yaw. Na na. Ma te de qut kir eyb e. Na na henega dikin yaw. Rastî yanî çawa bêjim yanî yek em Kurd em bêjin em Kurd gelek ji Misilmanên din çêtir bûn ne ku ji dînî bû ji îslamê bû. Ji çawa ji kulturiya kurdî bû ew başiya ma. Hmm. Kulturê Erê. kurdayî baş bû. Yanî hemû pêkhatê wan va. Erê rast e. Ha. Wala bas min xwest min got silavekê bikim û bêjim emaneta wan emaneta wan qebûl bikin yaw. Çok emanet em em kirin lace em kirin ew li vir. Ê bira û emanete li cem wan yaw. Pa dibêje Mesîhî dikarin ji xwe re meşên, dikarin baxivin, Hmm. dikarin biştexilin. Yani ew dixwaze ne meşin û neştexilin jî yaw. Erê. Erê wala. Ala Te baş kul e hal birêz wext müşkila tune. Zor spas ji te re Xwedê te Ezîzê qebûl bike. xalo Xwedê ji te razî be demekê xweş te re. Zor spas. Ciwana Xêr hatî. Dawikem kê daxînim. Ha. çû diçû. Ez rindim. Tu çiwa? Rinde. Bes sual nuka xudanê te mesîhî ne? Çi te bi xudanê min in? Hatin hatim vir xudanê ez suala ser xudanê te pirs kim. Belkî te pirs dikim cewabê ginde me de. No, tu ne cewab. Xususiyetê min ê min in. Xususiyetê min ê kesî din. Nuka nuka bufkî te mesîhî ye? Halas, em cok tenê cewab dikin yo bibe yo mebe. Alo. Alo. Alo, tu bixêr hatî. Selametî tu çû? Rindem tu çû? Wallah elhamdulillah. Eke sualekî te pirs kim xal. Ez nexwalim, ez ciwan im. Kek ciwan eke sualekî te pirs kim. Buyurun. Tu mesîhî ye? Nizam. Tu çi ye? Ez ne çime? Dakef, dakef. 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 Tekbîs kir muşareke kin leyvê. Bixêr hatî. Xêre te de. Kek Ciwan bes sualekê. Buyurun. Çend sal dibiye Ewropayê tu rûniştiye? Ez emre min çûk bû ez hatim vir. Çi dixwazî? Emrê te çûk bû. Ez bûme 28 sal Ewropa ma kekê Ciwan. Em çi bikin? Ewel car birên birên ez ez ji Kobanî me. Tamam. Okay. Pismamekî min hê nebiye 8 sal hatî Ewropayê zanî. Ê. 8 sal hate Ewropa navê xwe guhêrî. Tamam. Yani ez ez va tişta ez fehm nakim. Ez hevalê min hevalê min birêne Mesîhî ne çi dixwazî hevalê min hene tamam. Em zanin. Hene li vir pir in. Aha. Ê te tu dibêjî zimanê me ne erebî ye. Tu çima bi erebî diştexilî ye? Kitab Lano 28 sal e tu li vir e. Tu nizanê li Sûrê çi qanûn hebû ji Kurdan re. Tu nizanê dibistanê Kurdî tune bûn. Niha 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 qanûn hela niha Dibistanê Kurdî hebûn lê tune bûn li Sûrê bersivê min bide. Kekê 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 niha Dibistan tiştan tê hebûn me lê ke tune tiştan. bû Kurdî. Bersivê Kekê min kekê bide. bavo Bersivê bavo. bide kekê tune ji min. Kekê Kekê. kaka tune li vir derê. Zanî. Bersivê min bide. Sûrî Dibistanê Kurdî Sûrî hebûn ne lê tune bûn. İslamatî bû. Sûrî Elif. Navî te çi Sûrî ye ne Elif? Alo dengî min tê? Erê Sûrî ne bi İslamî bû. Na na işi me wê tune dibistanê Sûrî Kurdî ne hebûn lê İslamî bû. Helo Ew jî wallah. muharebê Bi kê re milet dan dikirin dikim? ne bi İslamî kekê. Ana bi kê re dan dikim? Bi kê re dan Wallahi dikim? zanî ê te zanî miş ente mişkila kete. Ha pirsike pirsikim tu dirafê. Çi per te çi pirs kir bêje Bak kerem. ê ê na tu bibîse. Ne bêje kerem ke kerem ke lan Min birêne. te pirs kir dibistanê Kurdî hebûn lê tune bûn li Sûrê. Çito? Dibistan, medrese, medrese, medrese hebûn li Sûrê Kurdî. İslamatî ala xwe medresê çi hebû? Medresê Kurdî. Na ya hewla la dîsa got Ha mira bêje na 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 Ez na. te pirs dikim Xwandinê medrese Kurmancî la tune bû. medrese hebî lê tune bî li Sûrê. Xwandin medrese ti jî Kurmancî esl tu nizanî. Xwandinê Tu zanî Kurmancî xelas tune tu bû. zanî te 28 sal li vir e tu tî denkê. Bas dokev. Ez bi mekteb hebî lê tu nebî li Sûrê. Dîsa İslametiyê. Nizam ava no İslametiyê. Lekum dînekum welî dînî. Ve aleyhum. Xelas mekteb li Sûrê tune bîn mektebê Kurmancî li Sûrê tune ne. Xelas mesele bigir. Li zimanî te na muhteref e. Zimanî te memnû e li Sûrê. Yasak e. Kok te nikarî ne Kurmancî denke û ne îşkî bike. Êwa fa me te te mabe te bi erebî dixwînê. Te erebî nizam çi dikê. Ê na te te li ewê bî te te li cem te luxe zimanî te mektebê xwe hebîn û der û û li cem me jî hebîn û ciwan qesdan nediçî. Êwa. Mila danakim, mila danakim. Mila danakim em gestê xwe tekmîla kin. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Tune. Yekê derê gest raqam yak bişînê. Internetê te zayıf e, tu nikonê derê. Hiç em tikzab le bes gilêne, le bes gilêne, le le mektebê Kirmancî li Sûrê hebîn. Hebîn mekteb, na tu nebîn. Xelas di devî xwe bigir. Yani û tu ji ber Ereb ve dîfa dike, ji ber Ereb la Ereb xwe bi te îtîraf nake. Ne Ereb ne dînî gênca bi te îtîraf dike. Eyb e, eyb e. Silava Mesîhê kek ciwan. Xêr hatî, bi xêr hatî. Spas bira. Bira te yê zikirî ê încîlê dixwaze reqem du yo zikî. Ez nû hatim Almanya ez încîlekê dixwazim bi Xwedê. Tamam mişkila tune min ji te re follow rê kir mutabaa. Temam spas bira kek ciwan. Zor spas mişkila tune. Dest xweş. Hmm, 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 hmm. Tamam Filipos tarixi. انت بسوريا ليش ما غيرت دينك؟ عمي كوجه. مرحبا بري جوان مرحبا انت بخير هاتي. ايفار باش ايوار باش. الو دنگی تا ته تکانه دانکی. دنگی متى بري جوان اره ته. تمام بري جوان اما بس آه، اسكت شورا بكم و ازش جيسي دارم برا مشكلة تنبيره. Ême bes tewcîh dişo ji Kirmancî di me re teban. Ji wek dibên Kirmancî me ji ser serî me. Mesele ne bi mezinbînê û bi emer yek ji me re meztir bê bibe ew qusol me ez îslam me ew kitab min xwendiye. Mesele ne wî tuniye. Yek cara dengê min tê bira? Ere em te dibîsin. Yek cara bîkûn î emrî xwe 25 dibê dabêt sekî î emrî xwe 60 bîkûn musaîd jê re tehiyê lê dixê. Fehir û silavê silav û rêz ji her însanekî kirmanc û dengî min dibîse. Îhtiramê min ji giştika re. Ez dixwazim bes çavê wana li ser vê kitabê û vê ser vê kitabê muqeddes bes bixwînin û fehm bikin zanibin çi ye. Her yek tê dibê e îslam me û û kirmanc di heyetê xwe de ne îslam bî. Û bi kefî el heqîqa wextê gil dibînin li Efrînê û li Şengalê her jin hatin firotan û jarjêkirin û heta niha çavê vana venebî. Lilesef şedîd çavê kirmanca venebî ino hev dîna ne dînek jî dînî kirmanca ye. Me îhtiramê min ji giştika re bila herin dibên hev tişta di kitabê Quranê de tune. Çiqa tiştî pîs hey gî di kitabê Quranê de ye. Çiqa tiştî necis hey gî di Quranê de yazmîş e. Lilesef şedîd gi kirmanc dibê me xwendî bes nexwendine. Gi xwendibin jî fehm nekirine. Ve bitmenne le kil wek dibê ji her însanekî kirmanc vê kitabê pêrûz nas ke û bixwîne û bielmê em kî ne û em çi ne û em xêr hene. Û bibînin gi ino gi hoqoso kirmanc li deroja jarjê dibin li her û derekê li her îşkê em tê serî me û gi hîn jî hewna dibin wî ne îslam in û em kirmanc serî xwe hişk dikin em dibên em îslam in. Lo hewna dibên bi îslamliqê tê te jarjê dikê tu tek ro dibê hevo ne îslam in tu hîn ber vi dîfa dikê. Lil esef şedîd ji kirmancê di me re. Me îhtiramî ji her yekî navgir dengî min dibîsê bes min xwest evê tiştina tewdîh kim. Bitmenne çavê vê kirmancina vebin ya re bi navê Îsayê Mesîh elmê dikim ji her însanekî re î dengî min derê. Xwedê dilî wî de pêrûz bike gi biftilê Xwedê rastî. Xwedê rastî nas ke. Bismil Yesû el Mesîh usallî we emîn. Û saeta we xweş û Xwedê we re bê û dem ser we xweş bê bira. Tu kanî min daxînî birê ciwan. Baş, saeta te pir xweş. Xêr hatî. Êvar baş, silav rêz nav xêrê de bî. Tu baş î? Gelek spas, tu sax bî. Hêvîdar im tu jî baş bî. Halê te? Baş im, gelek baş im. Buyurun, ke biştexele ji milet re buyurun. Belê, gelek spas di mesîhiyetê de kîn nîne, qehr nîne, acizî nîne. Dema mirov li ser navê mesîhiyetê biaxive, bişixile, xeber de yanî gotî hinekî aram be. Ez vir de yanî tu ciwan î, rastî jî wek navê xwe tu ciwan î lê hinekî jî firsendê bide ew kesê ku tênê bila îslam bin, ne îslam bin, çi kes dibin bila bibin meriv wek wek meriv, wek însan em nêzîkî hevdu bin bo ku em hevdu fêhm bikin. Dema werin xebera ji hevdu re bêjin ev jî nexweş e. Bila ew jî werin fikrê xwe bêjin ew îslama ku 1400 sal e bi aliyekî mexavbûnê meriv bêje ketiye nava gelê me, ketiye Rojhilata Navîn. Em hê koleyê wê nin, em hê berdeyê wê nin, em nikarin xwe jê xelas bikin û ez û tu jî em nikarin vê îslama 1400 salî ketiye mêjiyê gelê me, ketiye mêjiyê kal û bavê me, em bikaribin wêya bi yek carî wê de bavêjin. Ez nizanim çiqas min tê fehmkirin lê em bikarin bi hezkirina mesîhiyetê de em bikaribin rêya rastî nîşanî gelê xwe bidin. Êdî kê qebûl bike, kê qebûl neke ew meseleyeka dinê ye. Lê dixwazim bêjim ku di Mesîhê de hezkirin heye. Mesîh de qetl tune ne, Mesîh de zinê tune ne, Mesîh de gune tune ne, Mesîh de heqîqet heye. Mesîhê de hezkirin heye, ew hezkirinê ji dema mirov hezkirina mirova hebe bo hevdir a wek însan ew çax kêmanî dernakeve. Dema ku hezkirin hebe nêzîkî guna jî nabî, nêzîkî zulmê jî nabî, nêzîkî nizanim yanî ev îslama ku em behsê dikin an jî roja îroyîn de di binê rîvan salê dawiyê nimûne jê yanî bermayê wê weke DAIŞ'ê derketin. DAIŞ ma ne misilman in, ma ne zarokê misilman in. Binêrin anîn yanî keçê çend salî piçûk bi 10 dolara bi 8 dolara difirotin kesê dinê. Gelo ewan keçana xwişkê an dayîk û an û famîlê min û te bûna gelo ev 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 ça bûye yê bi çi rengî bûya? Yanî berê jî bi wî rengî ketin nava me de ema ew çax ragihandin tune bû, medya tune bû, sosyal medya tune bû, kesî hay ji kesî tune bû ke wana çi dikin. Bi vî rengî ketine nava gelê me mixabin, cihê mixabinbûnê ku gihîştine vê merhelê ê niga jî dikin nakin nikarin ser xwe wê de bikin nikarin xwe yanî xwe kuma didine serê xwe xwe dixapînin ev rastiyek e. Ê dema rastî jî tê behskirin hinek zora wana diçe hinek eziyet dibin hinek zehmetiya dikişînin lê evê jî dîsa ez dibêjim wek ez jî ez jî şikir dikim ku spas dikim ku Xwedê re Xwedê Mesîh min da naskirinê min Xwedê di riya Mesîh de dît ez vêya gelekî kêfxweş im pê wek şexsê xwe dibêjim ez ser çi kesî nakime minet jî şikirdarê Xwedê me ku ez Mesîhî me lê nê manê ki ez kesekî din ê tinebî bibînim ez rêzê digirim ew kesek Mesîhî be çi Mesîhî nebe ez ewî re jî rêzê digirim weke ku Xwedê baranê dibarîne ser yê qenc de jî yê baş de jî dibarîne û ser yê xirab de jî dibarîne. Bes yanî eger ez û tu tenê em mesîhîn in em ji hev di hez bikin kesê dinê hez nekin ew çax mesîhiyeta me yanî kêm tê dîtinê. Ez nizanim ez çiqas dikarim an jî bîner çiqasî dikarin ji me fehm bikin. Na na gelek baş diştexile em gî fehm dikin. Belê, spas ji Xwedê re em bikaribin riya Mesîhê de li hevdi xwedî derkevin, hevdi re rêz û hurmetê, îhtiramê bigirin. Zimanê me jî heye. Belê ez û tu an jî ez û erebek an ez û farisek an tirkek dikarin em hevdi aliyê ziman de ji hevdi fehm nekin. Ema Xwedê hemî zimanek afirandine, Xwedê van zimanana hemî baş fehm dike û baş jî tê digihîje û dizane dilê me de heta çi dibihûre jî. Ew xwedayê heqîqetê dema heqîqetek hebe meriv yanê hine cara min tê gotin yanê heqîqet namire çiqas zehmet be çiqas tehl be jî heqîqet her heqîqet dimîne. Em însan in tu kesek me 100% nîne tu kesek her kesekî me kêmaniyê xwe henin êdî bi çi rengî de yek kêm yek zêde lê di mesîhiyetê de ez dixwazim bêjim ku hezkirin heye em di wê hezkirinê de bimînin spas bo we eger hevalek gêsta te re bijîn hilde serê em dikarin guhdar bikin em dikarin fikrê xwe hev di re parve bikin ema bêyî ku em hevdi kêm bibînin bêyî ku em hevdi re bêhurmetiyê bêrêziyê bêîhtiramiyê bikin dikarin fikrê xwe bêjin dikarin fikrê me guhdar bikin îlahî ez çi bêjim qira nîne ki hemî tiştî tu okey bidî tu bêjî erê temam e tu jî dikarî fikrê xwe bînî ziman ez jî dikarim fikrê xwe bînime ziman lê kîjan rêya ku rast e kîjan rêya ku nêzîkî Xwedê ye ne gotina min û te gotina Xwedê kîjan ku nêzîkî Xwedê mere ew çiq dikare ku wê riyê de bimeşe Yani mesîhiyet ez di vî rengî de dibînim. Gelek spas dîsa eger kes hebin tu dikarî hilî ser weşanê em guhdar bikin bêyî ku em xeberê nebaş hev di re bêjin. Muşkila tune zor spas birê deng navê te çi ye? Dengê winda. Dengê winda zor spas ji te re em gelek kêfxweş bûn bi ştexeliyê te. Xwedê te pîroz bike. Gelek spas Xwedê we hemiyan re be ez dikarim dakevim jî û ez dikarim gihîşta xwe bigirim ser kesekî din ê jî tu dikarî Muşkila tune zor spas em ê te dîsa darxînim. Tayeb. Ê pirsê dixwe hene yazmîş ke ê dixwaze nîqaş ke bi me re wekî mukaleme vîdeo çû dixwaze kanê reqem yek bişîne pirika dixwast nika nizam kestine. Erê Erê muşkilat neyî dixwaze Încîle bixwîne kanê reqem dudu yazike em kanin kitabê Încîlê bitegînin tu li ku derê rûniştiya kaniş xwe re bixwîne manê te hîna wî ne rêkê rastiye te nas ke rêkê Xwedê rast. Xeratî ciwan. Hêvar baş. Hêvar baş çawayî başî? Baş saxbê Xwedê ji te razî be. Tu çawayî baş î? Ez gelek baş im. Ew niha birayê me xeber dida, gelekî xweş xeber da. Kêfa min zaf jê re hat. Rast e dînî ew Mesîh gelekî ew e yanê hezkirin li ba wî heye, yanê rindî li ba wî heye, xerabîn li ba wan tune ye. Rast e. Êca birayê me digot gerek e em ji her olekê hirmetê her olekê misilmana jî bigirin. Ji ber ku şaş e, ez di fikra min de, di nerîna min de şaş e. Ji ber ku çima em 1400 sal e hirmetê wî dînî digirin, 1400 sal, 1500 sal em êşeka wî dînî jî dikişînin, em temenê niha jî didin, heya îroyê îro jî em temenê wî dînî didin. Ji ber ku binêre miletê me yê Efrînê çi bi sêre hat, Miletê me yê Kurdistana Tirkiyê çi bi sêre hat, miletê me yê Şengalê çi bi sêre hat. Yanê me gelekî hirmetê wî dînî girtiye, heya royê îro jî me hirmet digir, lê ji îro pê ve gerek em hirmetê wî dînî negirin, ev baweriya min e. Ji ber ku çiqa em digirin, em weqa sê tehdê jî dibînin, em weqa hinda dibin, em weqa şerê hevdi jî dikin û weqa di nav me de jî dijî hevdi derdikevin, tu dinêrê du kurd ji ber dîn radibin digirine hevdi, yek dibê ya min rast e ya te rast e. Hêja ê rast herî rast jî bila bifikirin dîroka kurda, dîrokê me kurda me çiqa êşek ji dest vî dînî û ji vê olê dîtiye. Yanê em heya royê îro dibînin binêre berî niha bi çend roja serî pîrekekê qutkirin danîne ser balgiyê û li kêlek hember zarokê wî. Çi til dîn vî tiştî qebûl dike? Were yekê derkeve di nava kurdê me de ê bêje ew ne misilman e. Lê ew çi kes e? Ew çi kes e vî karî dike? Çima em ê bêjin ne misilman e? Çi yanê misilmanetî çi baş kiriye ji kurda re ka bila wê bêjin ê baş bila bêjin ne ê xerab her tim xerabî kirine. Yanê bi hezara em kanim bêjim ferman bi serê me kurda çêkirine bi yanê Şêx Seîd, Seyîd Rêda, Qadî Mihemed, Qasimlo yanê her ferman bi serê kurda de çêkirine tev bi riya misilmaniyê. Heya royê îro duh pêrekê ez balê xwe dimê kurda binêre ji ber DAIŞ ve, ji ber Dêrê ve, ji ber Reqê ve, ji ber Hesekê ve şer kir. Xelas kirin, pîrekê wana, pîrekê ereba ji bin DAIŞ'ê xelas kirin, yê kurda xelas kirin. DAIŞ kî bû? Misilman bû. Îro binêre tev hemî dijî kurda radibin ban dikin dibê bila Qesed nizanim çi ye nizam Qesed çi ye. Hêja şerm bikin bes e fedî bikin gelek kurdê me hene piştkarîya vî dînî dikin vê olê dikin. Yanê em fedî dikin arta. Ev ev bariya min e ev qinaetê min e yanê. Em ê çawa hirmetê vî dînî bigirin? Tamam dînê wan ji wan re ye bila ne ji me kurdan re be. Bila ji wan re be. Em kurd îro bifikirin, îro em biftilin ser dînê xwe bav û kalê me. Îk qebûl dike zeredeştiyê, êzîdiyê qebûl dike bila qebûl ke. Îk qebûl nake bila bibe mesîhî. Mişkile tune ye. Mesela em li xelasê xwe digerin. Mesîh xelaskar e. Wî hat heqê gunehê me li ser selîbê dan. Wî em xilas kirin. Baweriyê me bi Mesîh me ji cehnimê xilas dike. Ev mesele ye. Dîn va Xwedê tune. Dîn însên xilas nake. Yanî ne Zerdeştî, ne Êzîdî, ne Bûzî, ne ey tiştekî din. Me xilas nake ji gunehê di me. Hemû mihtacî Mesîhê ne. Her beş însanek li ser erdê mihtacî Mesîh e. Were Mesîh bibe heta xilas bibe. Mişkile tune ye saet xweş birê ji wan Mesîh ser serê min ser çavê min dînek hege dîne hege ne dîne ew însanekî aşitiyê ban dike dawxwaz e dilpaqiş e yanê oleka herî temîz û paş e gelek Kurdê me qebûl nakin êzîdî bin temam ser seran bila bibin Mesîhî. Ma kî min gotê Mesîh bi xwe got ku Xwedê di min de ye vê karî bi we re dike. Lê Mesîh we got fewêl û me vê guneh bû, paqiş bû, paqiş hat ser erdê û paqiş vegerî ezmên. Yanî ev Mesîh e. Binêre çi çi bi serî me Kurda dibe, çi bi serî me Kurda dibe. Îro ez ez gelek ji we Kurdar dibêjim ew Kurdê bi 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 vî olî ew bi xwe însanekî misilman bû lê min dev ji misilmanetiyê berdaye bila baş zanibin. Ez niha ne misilman, ji nav pê ve ez ne misilman im. Misilmanetî ez pêle misilmanetî dikim û derbas dibim. Ev ev di baweriyê min de ye a. Ev baweriyê min wila ye. Îşê min ji xêrî min tune ye. Eno ez dibînim îro pîrek çawa pîrek li hember zarokê wî serî qutbe dîne ser bangê çi til dîn qebûl dike, çi til ol vê qebûl dike birê ciwan. Kes qebûl nake. Ez dibînim têne bi te re xeber didin êrişî te dikin. Ji xwe fedî nakin êrişî te dikin. Ew ê êrişî te dike ji xwe ber xwe fedî nake. Ji ber ola xwe ve fedî nake. Ji ber baweriya xwe ve fedî nake. Çawa ez ê îro însanekî baş weke birê ciwan xeber dide ji me kurdan re dixwaze me bi dinyayê bihesîne, me bi ji vê zilmê derxîne, Mesîh ev mileta ji zilmê derxîne, ji bindestiyê xelas ke. Çawa em ê êrişî vî însanî kin, em ê gotinê nexwe jê re bikin. Yani ev baweriyê min e birê ciwan. Erê erê rast e. Da Xwedê çavê milet vekem çi bikin? Ev e Amîn. yanî. Ez dixwazim û gelek Kurdê me ez çavê wan maç dikim ev ê dîndar bila miletê xwe nefiroşin, bila qediya xwe nefiroşin, bi dîn negirin, dîn ji me re fêdê nake, dîn na avê nan nade me, dîn mala me xera dike, dîn me talan dike, dîn tên dibêjin em birayê hev in, Îro wextê ke gava tu dibêjê em û Kurd, em û Ereb birê hev in, tu Ereb dikê xwe, lê Ereb te nake birê xwe, Tirk te nake birê xwe, tu çiqa bê ez birê hev in, ew te nakin bira ji xwe re, ew dikin dijmin ji xwe re, lê em wana ji xwe re dikin bira, şaş e birayê min, şaş e. Erê. Tişta be birê ciwan û spas dikim û belkî hinek dijî kê derkevin em ji xwe re bernameja te Zor spas. bikin û berdewam bike bernameja te gelekî xweş e û kêfa me zaf ji te re tê û ez zaf ji te hez dikim birê ciwan. Zor spas. Xwedê te pîroz Serî min ser çavê me birê ciwan. Ser çava. Meşî haydê. Bîne xêr û xweşiyê de. Serçava. Serçava. Tayb Soso. Me kî derxist? Wê dibe hemdullah wer wer gest. Okey nikane Tayb koke xwestibî ne. Êliya ta xwestibî. Were em çend deqe bi te hedim. Dike bê çi? Ji te re şan. Xwedê we pîroz bike. Erê yekê derê gest reqem yak bişîne em ê nika we derxînin. Tamam yak yak yak. Kamila erê em sakin. Tu bi xêr hatî. Te mikrofon girt. Aştiya Xwedan Yesûa Mesîh birê min ciwan. Tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî. Xwedê te pîroz bike. Tu sax bê Xwedê te jî pîroz bike. Xwedê çavê miletê me Kurd veke. Amîn. Li birakê min hevokê bê vê gavê te re dayê kir, şûr kir, mêrik bestî mezin. Li Xwedê çavê wan veke û zimanî wan pak bike û ser nûrê Yesû el-Mesîh deng kin. Elî vê Elî hilkişîn hilkişîn xêra te bê. Bes ez kê dişûr vê re pirs kim. Şita tine te dan ke dok haftek bêske yalla. Vî dar xwe ya Allah hu wa tine li vir. Okey, طيب مشكلة tine. Î dixwazê darê gest hineko gest dixwaz derkevin lê xêrî wa hebî. Î dixwaze bi îhtîram danke der kone gestê xwe bixwaze em konin cawî kiyana hêdî baqil xweş bi îhtîram em dankin. Ama em der em nawetin em şero bikin û yalla û wana tine yani Mesîh sebrê xwe dirêj e û hêdî ye Mesîh. Erê heta însan diîşe li ser erdê ji wê şîndar da xelas eke lê hekim ke û doxê Mesîh jî hekim ke li însanekî fe xelas. Tovildanê êkare cehenimê. Yani em çi bikin? Lano Xwedê dibe ez pîroz im, ez pak im, ez ew me, ez pak im. Pak im. Tu ke jî were bi necasê xwe mihawelekê derbas cem gênde bê tu nikanê. Lano Xwedê dibe ez pak im. Fegerek tu jî wekî gênde pak bibê. Mesîh wî hat xwînê xwe ji ber te virijan, tu xilas kir, hat ceza ji ber te ve bir, hat wê lanetê wê tikê bibê piştî mirinê hat heta wê laneta ji ber te ve bir li ser selîbê, bes manê tu piştî mirinê bigên dirabe û nefsê şî li ser erdê jî, lano Mesîh dibê me qebîl kê ez derbas dilî gênde dibim û doxê derbas dilî te bî, fe tu dikeve eleqetê bi Xwedê re. Em. Vedigerine eleqetê bi Xwedê re bi şûrê Xwedê. Hanokî, em ê hana biftilin eleqetê bi Xwedê re. Fe Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Êwa. Fe xêr Xwedê ye wekî mubarek gotî. Leno Yesû el-Mesîh şûrê Xwedê ye. Xwedê û şûrê xwe yek in, ji hev du nabin, ji hev du naqetin. Kok ji hev naqetin. Fe î dixwaze were gul şûrê Xwedê ne. Gerek were Încîlê vekê bixwîne. Încîlê de Xwedê bi xwe tê de dem dike. Na filan na na dibe qala Allah, qala Allah tune. Xwedê bi xwe di Încîlê de dem dike. Te dixwaze bibîse, te dixwaze bielmê were. Kitabê Încîlê te li ku rûniştî em kanin bi te gînin. Te li Sûriyeyê, Tirkiyeyê ku derê em kanin bi te gînin. Şûrê Xwedê yê heq ê rast wê te tehrîd dike ser hezkirinê, na wê te tehrîd dike ser kuştinê. Ey kitabek ê ke te tehrîd dike ser kuştinê, ser unf, hew kitaba jem şeytên de ye, ne jem Xwedê de ye. Xwedê ne mihtacî te ye tu werê xebera bi wî re bikê. Xwedê ne mihtacî te ye tu werê xelkê ji ber ve bikujê. Qedengkirinê min tê bê wadih e, nizanim gerek pir wadih bê. Û erê yanî Mesîh pir mucîze dikirin, Mesîh miriş terbê radikirin. Tayib kî kanê miriya ji terbê rake? Kî kanê heyetek ecer bi yekî mirîdê Xwedê? Mesîh jî we dikir. Yanî musawî bî hew Xwedê ve qonser hev dibîn di gi tiştî de. Fa Mesîh taliyê got ku Xwedê di min de vê korî bar dike, goya ez dîtim Xwedê dît. Lakin fa Mesîh hatî xwe qurban kir ji ber giştika ve. Hinek dibên Mesîh li ser salîbê nikonî ji ber xwe ve dîfaa kiro. No, konî. Konî gî bikiro. Bes hedefî Xwedê in were Mesîh bi qurban kir ji ber te ve. Hev hedefî Xwedê bi te bi xwînê Mesîh tu xilas bî. Ez jî nika ev vê xwînê Mesîh, vê Mesîh, vê silbê Mesîh ez ne tiştek im ê xwe. Ku cî me cehenimî ye, ez di bin guneh de diîşim û wek em ji em wî gunehkar. Ew jî şeytan e. Erê, fedilî xwe ji Xwedê re vekin, bi kurmancî ban Xwedê kin, bi rêkê rast pîşê me bike. Mesîh rast dibe, Mesîh pîşê me bike. Erê, Mesîh dibe tu çi ji Xwedê bixwaze bi navî min, ez ê bi te dim. Kê bi te dê? Mesîhê bi te dê. Divê tu çi ji Xwedê bixwazî bi navî min, ez ê bi te dim. Lano got, Ez û Xwedê va em yek in. Ku ez û Xwedê va yek in. Wa got, Încîl Yuhenna de sida wa got, ku ez û Xwedê va yek in. Êwa fexalos. Fe bixwînin, bang kin, wî ne bibînin. Mesîh dibe bigere, tê bibîne. Mesîh dibe lê biger, tê bibîne. Lê na, tu tim rê niştî, tim leyvê xebero, teşqelo û diyare de îtîcah muakis, tim li û derê em ji xwe re lê sêr kin film leno. Wana tune li cem min. Ê min li vir ez yekî derdixim em deng kim bi îhtîram û min çend saet ji wextê xwe mixesisandine ji te re manê em şûrê Xwedê bitegînin, em şûrê Xwedê bela kin û bes em nehatine vir îtîcah muekes vekin di dijem te di dijem min no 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 no. Ê me em ne em ê xwe hatine silametiyê em ê xwe silametiyê dixwazin, em hezkirinê dixwazin, em ne vi derê ciyê tîcah muekese te dixwaze Xwedê derbas heyatê te bibe, derbas malê te bibe wer vi derê vir ciyê te ye. Ema no no tu kê tim dû îşî bûş kevê û xebera û şûret koçî poçî û exbara û nizam çi exbarê di Efrîn, exbarê di Heleb liko qenata Rûdawê liko ye bes mubaşer jî vedike û gî jî vedike qenatê Rûdaw e, Rûnahî ye law qenatê di kurmancî pir in e heta ya erebî jî hene wê hedese çî ke tim live e. Ê li ser YouTube, li ser her derê vê qenatino gî li ser YouTubeê, Facebookê gî live vedikin. Wî kanin li û derê ji xwe re gel exbaran in. Narin wextê xwe di liveê bûş de derbas kin. Di wir de timî êkê meselokê hûnin, çakin urtê sahê û yala dê. Lênin. Go yala dûr çêrmek kom bibe. Wextê xwe bi Xwedê re derbas kin. Bang Xwedê kin bi rêkê rast pişê me bikin. Werin Încîle bixwîn. Încîle Xwedê bi xwe tê de dem dike. Tu dixwazê tu ji Xwedê ve nêzîk bibe, ekîd em giştek dixwazin. Em giştek gunehkar in. Em guneh dikin. Xetîye, zemb, hova bi erebîya ew di manê min konu fehm bikin. Erê, em gî guneh dikin fe muxelis gerek e, xelaskar gerekê me ye. Em heta ji bin gunehî xwe derkevin lano guneh li ser me ye û em bin de dieyşin û darin. Em xebero dikin, şorê topsiz dikin. Nirînê me napok li ser ê dûr me. Em pir tiştî naxweş dike. Tu xwe muracaa ke tê bibîne tu çi xwe tiştî naxweş dike di heyatê xwe de. Te bi kê heqî vê tiştî bide. Lano tiştî ona tune tu ket dîkanê te ke tiştekî bik rake tu ke heq bide. Nefs tiştî tu jî di heyatê xwe de. Te ke te ke here cem xwe de te ke zanibe te çi û çi kirî di heyatê xwe de. Tu zanê te xeber kirine te vir kirine fe Xwedê nawanoyê. Kare cem gênda we ne wekî te ye hewa pok e. Tu xebero dike dilî xwe vedihesînê. Dilî te jî xirabe ye. Heta wê xeberno jê tên der. Tu tim tiştî nexweş jî xêrî xwe re dixwaze. Tu tim dixwaze tu xwe bi ser xînê der. Fe wanokî jî nexweş. Ew jî şeytan tim wano wê ewno wê wiswasê wê afkarina dilî te de çêdike û fe gerek em dilî xwe bişûn. Dilî me jê çi were şiştin? Bi şûrê Xwedê, bi şûrê Xwedê dilî me were şuştin. Feqet bi şûrê Yesû el-Mesîh, doxê Mesîh derbas dilî me bi, dilî me dişû, dilî me ecer dike we îlâ axirihî. Wanokî, xêrî wê hil tine, xêrî wê kûk hil tine. Her Quranê şorê tu 60 corî bixwînê. Û ez te re tehedî dikim îze hevdak pûrî te reş bibe pê. Tiştek nabe. Bil'ekes î Quranê bixwîne êkê bi îrhabî be. Bes. كبي قاتلوهم حيثما وجدتموهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. بس هذا. إن وياتي دني نبي مسلمان گرک پرو بده. پرا نده که بکوشن. وکی چو بزدیا کرن و إلى آخره. فمسيح بلکه صف تحدث. سلامتیش تا دخوازه حتی تولیه. تا دخوازه حس که تا دخوازه سلامت مال تا دا دلی تا دا به تواره انجیل بخوینه. او بیراق دل سر بلغت کرمانجیه نه بس ما بیراق مدینای سر. ف پر خوشه پر خوشه. تدخوازش خدا و نزدیک بیت خوازه خدا درباز حیات تابه تکانه سرخواست شما رو رقم دو 11 که کتاب ابتاگینه تلکر روی نشتی. و تکانه الورجی رقم دو 11 که وجور متابعه علیخه. ام دی صاحب تارا تواصل کنم کتاب ابتاگینن وانو کی. ف ساعتا پر خوش تا حتی نکو گل منا. امن دیسا نکو گستا ساکن. و آره پس نخو کلا. کنیاو. کنیاو کنیاو. وره. مش شلون دعوة. بخيراتي اخت ماريا ليه ما بترد على السؤال؟ أنا مردك قل والله أزين كنت دار خينم كردي وأفتخر. وره مش تعرف شلون. أوكي. طيب مش شان شلون. أوكي أوكي. طيب مش تعرف شلون. دوي ناس خلاصق. مثلا أنا ناس خلاصق تبي خو حسينه تشتا ناس خلاصق كده فرض ناس خلاصق تلامبر خده تاخر ناکه. تو گناهکار چی تا جهنمیه. تو نکنه خدا ببینه. فمخلص کرده که مسیح جی مخلصه. قرآن ده به. خدا شوره خو کره چه مریمه؟ و مریم بحال بی و مسیح اینا. فق امه گل کیکن امه گل شوره خدا کن. هاو جی یسوع المسیح. بس. کتابی تاجی واده به. فبوغل بن. اوكي كم شير دارخن. تكبيس تكبيس تكبيس. مح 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 محمد. بس تكبيس. خيرات الشيار شو جوانا؟ نکو نکو شوی ده خوش 20 ساعت تدان که نام که بافدار دین کن در بکن. هفته چینی مده شو نکنن تا دا خواستم. ونام خبر خبر کرن یا تا یا تا. لا والله لا والله. بس متى قلت الفيديو ده أنا محتاجين أنا مسيحم وأنا محتاجين شي براش أنا محتاج عارش كي خود ساك عارف بس بس دي الناس قلت مجي انه تدركتي تخرج في ملاتي تجي دكانه هم لا لا تنام تقول أنا محتاج مسيحم وأنا محتاج ويما خلاص ماشي بتعرف قلت شيار رابع هر شغل كي غساك وخلاص. لا قلت لي انا عجر در تگس بس اخو که عجر به مار در تگس مایک خو بگر حتی دوره تیتا. مش تمام نکو کردی از همه نکو بهاف رو دان کن. اوکی تمام. بر. آه. تا قلت نكت بين المسيح بخازة تشب بخازة بتاعي دايما بين تشب المسيح بخازة فر حتى سبت دعاء بك فرا تفر نمي بك تشكي نودتا إذا عسكرو مثلا ممكن يكون إذا هاجي لا بس لا بس محمد لا بس مسيح أو كري. ما مسيح بون كري ما بون پیغمبر که ما بون محمد که ما بون خدای که کسی کنه دغ متن بونه دکره کی چه تبان مسیح کری که وزانه با قل من از بین نبیم ده بوف اسلام نه؟ Ê tawa be bonê nakiriye. بس نه نه بس قول من هيك تمام بكم حتى دو حيصلي اسير بين دو حيصلي شنو دركات مينون وهذا عارف مسار هنا كمسيحي وكي وكو يعني وكي خورتي تابين يعني وانا بور چی مو چقدر دعا کردم و من چقدر در کردم فدا من ندی لعنت اینا شنبی فدا ندی تو آبدی تا نخوشه. یکی تشکی بکی یکی بیراده خواه بکی هرو تو نخوش ببی حتی صفت تبون پیغمبر که تبون عیسی که تبون خدا که تبون آخه مسیح بون که تشکی پیغمبر ناکی ناکم. اذا يعني لا تبون مسیح که جی اینا مثال تبانه کلیو نمشه اوکی سعی نو، تا گم چه نو؟ بونه کلی بلکه چه دلی نو؟ تا نخو که من مبار بس داخو که بس داخو که شیور تا پر دا کر مجال مدجی ما خو مباره کره و حیاته مش جهنم کر ایشق تکی ما چونو؟ فرق داخه نه تفرق ده ناکم کم رو بیاله خلاص ای بس من مربي بس مربي چونو تو جهنمی تو کر جناته آه. بره ترین تو هات کدر رو نشتی؟ از سوید رو نشتم من معنی تعداد اوکی اوکی لا پر مرا درت نه داخل مدابا اوکی از لالمانیا آمد ترین جام تانو جام جیانه نه ترین تام چه دکن ام لیدنن معنام پی هارن نه آره اما پیشی خود ساکن بار دغا مسلمان ترین دهات و شونه دمام ما چه دکر ما خبر به شوفر را دکرن ما خبر به خدا را دکرن ما کفره یعنی دکرن ما گی دکر و آب کافران آب گرمستا به ترین جی دکاتم ایوا انا خیلی دبیم و اگه شو آره. شغل مام یا منوکا بیم مسیحی ما مسیح ناس کر ما مسیح قابل کر اوتم کاورین ترین ته داره احسه خوناکم ادما ترین دارم صبر دامن دلی مجمرا ششت و کراهیا پیس بینا جه خست ليه؟ بالضبط هو نكون نكون حياتي بدنا نا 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 محمد هيا ونا عيسى هيا ودغه ترين داره دي نا خبر دبي ونا دار دبي هو ما تغيير حياتي خدا مشتاره ها ولدو أفضل بنيت علاقة مسيح بيتنا انا رد اما بر از هونوبي بر هونوبي ومسيح كاس حياتي من از هونوبي ايوه وقت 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 شكدن هاي نقول بين وي اسراج ومعراج نقول اكيد تو اینا نوكي پیغمبر بسر كاركي فري چی جام خوده هات نوايا نو كار نوفر نه نه کار نوفره و نوک هفه اقلیم مریا نفس تو نفس تو ده ایمانه تپه سبت نور خوده جور ته بس تی شمع وی دخی معنی ملک نو خدا نگوتی تشمع في جامعة لا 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 شمع في نوخ يا اخوي نسر يوم سبت النور اقدس يوم بالمسيحيه خدي جور دوتي تي شمع في دخي جوارا وين في اينون دكان كوني كدار ما شمعتش سبت النور اقدس يوم بالمسيحيه سبت النور طب نبستي از نزانم از پر ویتش نفع کتاب مراد هر هر ببینیم و تیزانه به یا یا دیلیت کتاب دخوازم کتابه اما خب کتاب تنها خب کتابی ما كتابية نفس المبدا اخوي تشتك كذا انا عجبني کتاب نفس بس دقیقه بس دقیقه شیار کتاب بخوین و تدید تشتك تادو نال كيفيتا تنا عجبندية بداية بس دقیقه خلاص كم کتاب بخوین و تا تشتك تادو نا عجبان تدید که تا بحر دین سر تشکی پیس ایک حیات تا خراب که و دقیقه ور جامع به هو کتاب تا دبه خونوکی باشه خونوکی لأن بداية بداية كتابه ده ده بين عيسى بوفكي خو خدايا نوايا ليه؟ اه وبخوجي خدايا نوايا لكن اه بس تكوني مر بين مريم شو بحول بي؟ انت ایمانه خب چی از كإنسان كبني آدم نكنا بقيمة ياك جنك جواري بخو نو حول ببي لو ساس ساس سيدنا بعيشم وساس سيدنا هرا ماشي ماشي تی ایمانه خب چه که معناش در رجوع کتابه ابتشي نوكم ایمانه خب تشتکی ناکه ایمانه خب خدا دکه خدا های نو نو ای طيب کی دل باران لیکه بارون به بيتنا شعل روتي دار عور شي ده من بارون دلتي شي بيتنا برو عورة نو نو حبيبي لو روتنا به لو روتنا به ست سوديدن بنجح حزر مليون سيدن تو بعيش بارون لينوك لو رو دار شي بيتنا شي ما برو تشتكي تنا تك دليل مدى تمر بوشو بارون لينك بارون بارون بخار البحرين راد به در در عزمن وحتى نكاج يكون بصناعي تشيكن باروني طيب طيارة دفره بونا دكافينوف عورة قاشل نوبه لو دختر رطوبة ده پر ايش البكاكا نو بنوف عورة راح حطو چقو ساعت داره خوش دوته قاشل نوبه طيارة دوته ناشل بي ناشل اكي خو زانه بم اكي زانه بم كي داره حنافل جور بعد كي ودقري اكي وزانه بم حنفت هنا حنفت دقيق بخار راد بي نو لوی حرته بس نخو که لوی حرته بارون لده که لوی حرته دو بارون لینوکه اما در عور عور البونية عور سر في حرتيه نسا حرتيه دنا. Na na, adem li vê haletê boran lê dike, li wê haletê din boran lê nake. Xêr e. Heta radibin. Lana ewil ser vê Tala me haletê gî nesa xwar e, na tala me beher, ov, çi ezmên, xezan tije kir û إذا varde de gerek di derşin dibe. معناته تعيين تش حياتي خود تعيين نخوندي لأنه أول لو Na تحدث ji بيش عشان خونده بو مشتاق المكتبة برتا بقى الموضوع شو بوران ليلك Na na felsefe te negereke min li vir. Felsefe pirsê min bide bes. معناته مدخل Nizane, nizane kê nefe vedike. Te ji me re dibe buxar û beher û طيب oy ايه لأنه والله يا حبيبي صافي شاشة ده برنا على ولا شو بوران ليلك صافي شاشة ده Tamam de yala te ji me re ewl de lê zeta xwendî. نه ترواد بهم Te re Xwedê boranê lê dike. Xwedê dê lê berf lê ke. Xwedê dê Xwedê dê lê cî bike. حبيبي الجو ده انا راي اذا هيك وانا كنت على سرع شرح بكم الجو كي چه كي دگاوره؟ حبيبي خير طب خديك هيك يا طيب مرد على نفس مبدئيتها نفس مبدئيتها لأن تي هدار من برا خدي هيدا نقدر كي خدي طب ورجع خدي ترجع خدي ده ديسكري توليه توليه برضو چی نو دو چی نو کو نو خدای که خدای چه که إن نفس مبدئيتها أجي جوي شريت هذا لأن تو لا هذا تو بين خود شتك چوبه بينه که كي شيء تو أطار بين خود شتك چوبه بين شيء که گلنا تو خود کر که تو خود چوبه که تو که تولیه به خدای های نو أنا بين خدي أنا بين جا علماء خدي بخود به از ام نو بين نکنن خدي ام نکن اثبات کنن انو خدای تنه علماء بخو واده بین وتيجي نقل إثبات كأنه خدي هاي نفس نه خو المبدأ اثبات دکم از بخدا الجور حنفه بعد که باران که خدای نو حیات خدي لأن که حنفي او او جور تانية دبه طيب نو حنفي اکسیژن جور تانية طيب وار اکسیژن اکسیژن 22% کیل برف اکسیژن معنی بلند نبه حبيبي کیل نبه الاكسجين اللي في دارنا في غاباتنا البوشة دبي لو نه افدارنا نه قد چی بغن طيب لو وصحراء طيب وصحراء لا ضرب لو غاباتي امازون دغه شاوتيا دبي سادي حفتي بنج الاكسجين العالمي الغاباتي امازون تل تسار في انا عم سبب عندك مع ما خو صار صحراء عندك الوركوك دورجي تلان اكسجين طيب ودارن كي والامازون اكسجين عم دقيقة الامازون الامازون سادي حفتي بنج رو دقيني جامعة في داري امازون الغاباتي امازون اكسجين نش غاباتي امازون بي نوغيني جامعة اصلا كيف غابات لان غاباتنا بس عم يجيب كيف غاباتنا تشيكرن إيه كولكي من والله كيف كل كده تشيكر نه اشتا اي تروارم حتى بيجي جام خدي بس تجي جام خدي ده الناس كده ها شكلك تفرق خدك يعني طب كده كان لا بس بيجي جام خدي تجي بس كده درابه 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 لا لا تجي جام خدي يعني تيجي بيجي استار من تار من حتى بعد استار بحاسبينهم بس دقيقة بيجي جام خدي تو بعد خدي جام تتنا پرسم بشتارو که کل که کل که کل که کل که کل که تا چیکر خدي ايه خدي شيء كريه نو ايه خدي شيء كريه ايه خدي شيء كريه تنقولش خدي براوي كي مر كي ديرت بمرت خدي تنا يوش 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 تشته تاور توليه بمرني خو كونه لا تنكونه دي بينو كونم إيه خالص حس كنت بخدي كده تيجي بينو كوني خدي تيجي بينو كوني خدي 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 تيجي بينو كوني خدي تيجي مر لا لا خدي ما دبي معمرك زي خدي تمر بالمنى خدي تمر خدي من امر خدي من رويس خدي روكي تمر. عزمونو خدي تمر سير ومر بويجي مر سير ونامر دكو داغو خدي كتب تمر ومر داغو خدي تمر ومر داغو که بس کن تبمرني خو کنه تنه کنه کی بخ معناكم. کی ملد کی انسان دکوجه خدای دکوجه خیره لانه نو، عمري خدای خو تمام بی خدای خدای نکوجه، خدای نکوجه. مقاطعه ما كتادي انساني ملحد بس انا خدي نكوجه ورج ورج مسيحيه بعالم شو دانكن لو تم دبارة لا كان يخرب شو خدك هذا ملحدة بس قال لا وكي اسلام تم بلا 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 لا، بلا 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 بيرة، بيرة، غل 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 بيرة بيرة دان مختار قلت مرني خو كوني نو مرني خو نكونم طيب ايه ما اشي خو نا خو نا ضدي تامه اشي دبي ما مرني خو نكونم خدای تانه مرن به دستی خدای خدای انسان دکوجه خدای دبي ما هفته هشته نوت سال دویتا معنت الما بقارت من ناس که ونوكي خدای الجامعة هاول دده و جامع خدای نامر تمام مسيح خدای درباس بي و ما رو كور كر مسيح بي قر كر قربان اوكي جسد مر امو رح نامر رحي منه ابمرم رحي من نومري رحيتا نومري رحيتا دار جام خدي هافون آوة راح كده يا جوان روحية بس راح راح كده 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 ارمده يا كان مرة ولا رحت سريع هذا نو نا سريمة ده سريمة كده بس مرة على سريع كده انا كده كده سريمة ده كده سريمة ده بس مرة راح سريع فش تلافينة انا لمن لما انا رايح سريع كده نو نو راح كده سريمة ده يا رحت كده رحت كده سريع هذا هذا نزل تابر زكا نزل تيجي ده ده رحت جام رحت رحت أنا. ولا درباس انسان دبي رحت درباس انسان دبي واشتا خالص مهمات خلص بيه كان جام خده. Ava tiştekî noka tişt Xwedê ji oxilî min û te meztir e. Rih tiştî tiştî ji Xwedê wetî ji me re ji oxilî min û te meztir e. Kê însan çêkir vê însanî o xwest oca dizikî gêndi da û der kê ava çêkirî wa vê yekî ji vê Wê sualê te wê sualê tu xwe min çêkirî. wê sualê tu xwe min dikanê. Xêr doxe edimê kê Xwedê çêkir tu bi derê di xwe min dikanê. Na ha te niko fitilî wê fit Na na ez tagê sera wê te biftela. Bigire. Ez Kê sera wê Xwedê te biftela. çêkirî cem a Ew Xwedê tu bes reha min dikabî însê. Dikabî kar însê mirove. Ez axo. Cem a Xwedê ew te xbar vekirî çi vekirî cem xwe. ما بعد زمان تحسده ايوه Li cem a Xwedê gêr mehdûd e. Xwedê te nikane tehdîd ke. Wî vê însana çêkirî, wî erd û ezman çêkiriye, te nikane vê oxilî xwe çûçek te were Xwedê tehdîd ke nûhana biye û xelas. Te nikane Xwedê tehdîd ke. Wî vê dinyayê îdare dike, hewa ji oxilî min û te meztir e. Li cem a hona ye. اذا شرعت علماء دي مثلا عمري مثلا في عردي شخص ولا هيك خلاص به حياة صار نوميني وي دغه خدك چه Mila وي دغه خدك خلاص كلا ل چه خلاص دكه Ewna tewaqquatê wan in, tewaqquatê wan ê wan in. Şîma bi wan tune. ايش تمام تمام Ez jî karim vê dinyakê heta 100 salî din bê. Ê. Ez jî تمام هذه صار شغل ما ان شاء الله روك دنا عندي سبب برادر مشكلة tune tune birê şiyar min. Ez ê wan jam te şoxil tel kire. اسود ما Swêdê ya layîk tê me me dankin heta şoxil xelas dibe. Muşkila tune. Bixwîne, bixwîne. Te bixwîne kitaba bixwîne te tişta zanibe. Ne? Okey, birê Kurdî te bi xêr hatî. مرحبا كاك Merhaba merhaba şîte çi? والله الحمد لله شكرا اشتا شو صحتك İme tamam buyurun. Te ke marab çi danke? والله شيوري مدهود خواست شبك كبتار دار كاتب والله نو فيك من زوني ما صفحة سنة كبتار دار كاتب بتار يعني كنت تقول فلون آية بخونن وفلون آية بخونن دي كتابة قرآن ده تدلائلش كتابين مش مد... مش مرتين وإلى نوايا لكن أنا تبقى إيمان دك لكن تعرف شنو؟ هيك شورة دغرية طب اللي يقرأ جو آية سورة النساء آية ساد وحفتو بخونن وابل نوابل لا يقول بالكامل بخوين مش يقول سبا توارت عم يجي بخوين نا تمام تمام إيه، إذا ما عشان أكيد كنت وزير من. كومل بخونه أنا كنت ترى كومل بخونم بدون مقاطعة دبي آره مشكلاتنا آره تا چی از دنگ ام دنگی تا نوبیسن نویچی او تکات گوگل کتاب خوین واره وک کامیرین سرم بخوینن به هفرو تمام دبي لا اوكي بس هاي ليتنايا ايه تذكرني الألمونيو زارلاند اها يغمده ده اوكي عربيتها بس ماكنة ها عربيتها ماكنة الحمد لله شو خديرة الحمد لله بخوینم ام جام خوشی سعید هاي در طار بخونم ده اوكي اوکی اگه سر کمپیوتری کفارشی در خم بلکه کمپیوتری کفار رو مسلمان بود بلكي به مسلمان به چو رنده الحمد لله شو خديرة رنده خيرنا رنده چه تعداد رنده هلاج مرد برا ولده ولا برتشتي خورنده أنا مسلمون مثلا مسلمون نبس والله بكوجة ودار بكا دوي شو غيدو دوي او مثلا دنا او کشتم پوشته من معنی هم جنوب بن الجور ايه تشتكي دنا ولا لا وبيرم كونيا كبيرة أو صلاحية بنت نايا كاميرا فاتكم صلاحية نايا اخوك كان متابعتانا يا ويتا عندك ايما المشكلة تنايا نو ايما عندك عنكم بس ودارو فاتكم وين معنى يعني مشكلاتنا ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما آه أوكي ما ياخد خست إنما عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة إن. انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما باش طارق في كومي جيب خذوا معني زون جاي نبي خد شيء. يا أيها يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على جي الله جي إلا لا الحق. اوكي بس كان ما فهمناك دي يا دي يا أهل الكتاب اه لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة أنتم خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. هذا سورة النساء آية 171. ويتاب خود خود وايل نوايا. واي سات سات. تمام. اول بدا بدارنا جرك شور كي ابطار بخود به انما ما انما عيسى بن مريم المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته القى الى مريم فامنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتم خير لكم انما الله اله واحد سبحانه وان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا. طيب وكفى لو بالله وكيلا يعني كفى بالله يكون عنده وكيل على الارض. الله سبحانه وتعالى ما عنده حدا وكيل على الارض. انا بعرف هذا الشيء. آه بيرو برگیا من نگوتی خدای سسینه من نگوتی سه خدینا. بس تنوكب شبي بري مرة واد تقول تقول شو؟ خديجي ولوي جندجي ثلاثة بواحد تقول خم خدي هيا ولوي جندجي ديسو خديا يعني واك مستوي جندية طب خوب شروع کرد بری و شبی بری مرو در کتبی تبی شروع خده کرد. ما گو خده و شوره خده شوره خده کیه؟ مسیحه. لقبی گنده چیه؟ لوی خده لوی معناسه لوی خده جمع یهودیا چیه؟ خده. فخده و شوره خوافه و رحی خوافه هر سک یکن نویتا چیه؟ نبي من علاء. علاء. نوی عرب الخوكري مشكلاتنا. علاء. وقت علاء بين ما اسمي تاخذ اسم يا اسمي علاء. الفني ولا اسمي اللي يسموني غصبا عني قينام بكيفي خو كذي يعني. يا علاء اسمعني يا علاء. بيرن. يا علاء علاء وشوري تافو ورحي تافو ونحرسك ياكن وناسي علاء نوا. بس الشخص شخصكم. أريت انا الشخص شخصك بس خدامه. بس دتش انا شخصك دتادونه خدامه. نه نه خدا دبه خدا به موسی را گفت و موسی یازمش کرد تورات خدا کتاب تور سفتح تفاکه بخوینه بطار دبه خدا امسر صورتی خود چه کرنه فخود از جوانم شوره من ایمنه ازمه و رحی من دمدایا ام حرسک یاکنه واک رو گلوکه اوره ایشقه حرسک یاکن تجي علاقه شوريتا ورحيتا وين حرسك ياكنه وخده شوره گنده مسيح كلمته دبه چه القاها الى مريم شوره خو كر چه مريم و پوش چه بي مريم نه حول بي نه مسيحينو ايه فشوره خده اره مسيحه اره ورحي خده جي او جي رحي خده وحرسك ياكن فهم كيزا قل شو قل شوره خده يكن ركن بفترن كر ام اوي بخوينن كلماته القاها الى مريم فمريم بحول بي مسيحينو عم يقول كيكن شوره خده كلماته او جي مسيحه ام وارن انجيله واكن بخوينن اگر ام دخوازن شوره خده بخوينن واضحه يعني. جوابت ابتدى جوابت ابتدى بكاكي. مشكلتنا مسألة واضحة تمام يعني وقت أناليزا. وقت وقت تمام وقت تتبع كلمات ألقاها إلى مريم وروح منه دغري شوريتا فأم بس آيات مشكلة آياتهم تمام نوكا فآمنوا مشكلة بالله ورسوله بس على تمام بكم كاك كاك تدين متقط ناكر تمام تدين ناكر متقط مشكلاتنا ناكر. مشكلاتنا. وقت وقت خدا في شروط ألقاه إلى مريم وروحه منه فآمنوا بالله ورسوله تمام خدا وقت الفي لحظة دبيتش زونه خلق كي مادام روحي خو كره که لوی خدا تنها کش گو لوی خدا ما خدا ما مباشرة. ما دامي تشيك مادام تاگو لوی خدا معناته خدا تبر في ابتدا قوة شروع کر وایل لا نه وای جام يهودية وانا تمام. كتب يهودية فعم آه. كتكارش جنديو برسكتشي معنى خو تمام مباشرة جوبه پیگنده نه نفس ده نفس الآية دو جوبته نه پیگنده. ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد. أن اوكي يكون ما خو إله بتعرف واحد أن يكون له ولد. ما بتعرف اقول معناته ما له ولد. نه نه نكوميت دانکرنه ما فرمین ده ما بتعرف نگو سه خدا اینو مشتارو شرح کر سالوس چیه مو خدا بتعرف دبه من وین سر صورتی خود چه کرنه ت ت علاء شورتا ورحيتا وين حارسك ياكن تمر تل عرضه دمينه وشورتا جي اكيد لعرضه دمينه ورحيتا داره جام خده ف وانو كيه مثلا ايه فمناك تمام. مناك شورتا دغري بس سه هم ياكن. بله ما تار نگوتی لوی خودش یونو دینای کلاک خوب هاورو دلیزن تنای وانو کیجی امانو ایمان ناک ما تار گو معناسه لوی خوده چیه لقبی مسیحه و مسیح بخو شوره خوده کلمته شوره خوده ایوا فايشي ما بيدن تنا بس دفر ذاك چل تامينم انه آياتتا متناقضة چه ضد هذا يعني متناقض بريجيو دبي چه دبي انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله بريجو دبي رسول الله پیغمبر پوشه دبي چه وكلماته القاها الى مريم پوشه بي انه بي شوره خدا و شو خدا شوره خو كر مريم و چه هنا وروح منه يجرحي خدا ما چه خدا و شوره خو و رحي خو فحرسك ياكن فخدا دربسي مريم بي و بي انسان لسر عرده و بمارا كور كر جسد کرد زکی مریم مریم بدنه خاص و خدای دگنده داد خیون و انجیل جیب ما را دبه مسیح د انجیل دا دبه چه دبه خدای دمده و کوری بارو دکه لانه مسیح مریاش تربه را دکه حیاتك عجار ددیه خدای جوانو دکه شام تات قرآن دا مسیح حیواناتو چه دکه خدای خلق دکه وانو بین بین دو خالق یک العرضه یک لجوره فنو ماشي وانو كيف خدای و تمام شورا ياكن جافد نوبل تمام تمام ام نفس آيات دوبن هافو امي خو قشتك امي خو قشتك ام بي قشتك باعتراف مسلمان عيسى بن مريم سيدنا عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته على الارض في شورو دغري ابي امنات دكم في شورو بس بدارين جو كده بين رسول جو كده بين شورى خدای جو كده بين رسوله بس أطار بس أطار توش بتارا دبن شورى خدای خدای و شورى خو جافد دبن نو تو شورى خو جافد دبن نو شورى تا تويش دافي تا دارته طبيب بس ده كتاب تمام بك تتني مقارنة تدبيتش تدبيت تو شورى خو جافد دبن حبيبي أزو تام بشرا نحن عابدين يعني خدای هو شورى خو خدای دبن اصلا اكبر معجزه بس كاكي كاكي بس ترى تمام بكم خير وتاي بس مقط معك تمام تاقط ناكم بس خدای وافكي هو اكبر معجزه دام انسان كيرو بشر شورى ما جافد سيدنا نوبل دبي سيدنا انسان عيسى انه شورى خو جافد سيدنا نوبل بس سيدنا خدای عيسى المسيح دبي عوا تناقض جامتای هم وچ قابل ناکن یعنی جامتا دیمانه تا دو نو خدای و شورى خو جافد دبن خدای الوره شورى خو الوره نه یکنه دبي انسان اره شور خدای انسان و شورى خو و یکن بس دبي خدای و شورى خو جافد بینه خدای العظمه و شورى خو العرضه وانو تمام تناقض هو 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 معجزه هو معجزه ج خدای دو سيدنا المسيح نب كيفي سيدنا المسيح بي نب دستي گند بي هو معجزه دوه حتى في اونو بي بس نگو هو لوي منه نگو هو لوي منه و آيات جواد بي لا تقول ثلاثة نلوي گنديه ما هو بتعرف معجزه خدای واکن خواهی ما بتعرف شروع نکتی اول لقبی گنده و انجیل دزیه بس هذا ایده دیگه مسیح معجزه انجیل دو اووا کتابه گنده تی وکه بخوینه تی گنده را ناس که وانوکی تی ببینه مسیح شورک جام خدا معجزه دکره شورک جام خدا لانه خدا و شوره خو یکم فخدا و تی سر عرضه مرا معجزه دکه ریک چه دکه مسیح کر قربانش بر ما و روی سرا کر ازمان و ایمان خوبه بکه جهنم نابینه لانه مسیح بی قربانش بر ما ف مسیح شورک جام خدا لانه خدا دیگه ده و کاری دکه فمعنی چه تمی هم که خدا بکن خدا که اونو فایده که خو ور شرطی تمی عیسی هر معجزه که چه کده خیلی و ما خیلی معجزه مثل ياش وقت بس داخو بس داخو مثله مثل باقي الانبياء وقت بخبر مثل شرح وقت دكان خد الشيء بس داخو بس اشتر اشتر تمام بكم اشتر تمام بكم وقت خدا معجزه که چه که تمام ناس المسيح ده بخوفاد الشراب والله سيدنا عيسى رضي هر معجزه که چه که بقدرته خو. Çê dike. Wek gende, wek Seyidna Muhammed, Seyidna Dawud, Seyidna Yusuf, hevno giştik. Hevno Mesîh da wî çê dike. Dê mucize dide dê dibe pêkin. Ji em ta Quranê Mesîh xwe xelaq kir, heywanat xelaq dike. Yani hel ya tura hel ya tura Xwedê her ya tura du Xwedê hene yek li ezmê ne însan xelaq kirin û î din jî li ser erdê miryaş tervê re dike heyetek ecar didiye î kûr bi çav dike çavkê ecar çê dike î kar loxkê ecar çê dike heywanat xelaq dike hel ino Yani hel mumkin inu du Xwedê hene yek li jor xelaq dike yek li erdê xelaq dike no tune yekî tenê ye û hewa konê gî bike qadir ala kul şey û hat ser erdê bi me re kor kir û xalis. Hev. Hmm. Ve tim difasilîne. Mobîne wî heywanat xelaq kirine û wî însan çê kiriye. Te difasilîne. Her du Internetê te zayıf e dengî te natê. Dibe çi? Ve mucizat Seyyidina İsa ardê çê dike ne we? Na mesele mucize Mesih li ser erdê xalê qil cem te di Quranê de vê gerek istiab ke. Mesih li cem te Quranê de xalê qil. İza guwana İsa tamam bel İsa Mesih doye. Heywanat çû çê dikirin ew xelaq dikir. Heyat teyr û tîn û jo heriye Berî do berî gindib hezoso berî gindib hezoso Eşta tiştekî fehm nakim. Tamam. Fema'atu guwana İsa tamam peyxember jî em gindib Engî mana tamam bî meşî. Nizam min tirêt li derê berda zayıf e. Tamam buyurun dengî te nikotê. Ha, mebtar diku tamam guwana ise mesela çê dike pêxember emrî xwe pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem du solî bî kêmî du solî bî jî tamam şeq singî gende şeq sidr çê bî singî gende dûr tê bî du parça em bibên hava bi xwe wekir û dîso fitilî wek berê û heyetê xwe heta 63 sala îşî hava bi xwe wekir lê bi emrî Xwedê bî Lano Xwedê ji gende narazî. Ekîd ekîd lê bi şûrê te Xwedê gende narazî Ayşe Ayşe wê manê vê tiştê îhtisab kir û êl û me Xwedê li gende xist û paşê jî Eyşî û paşê jî Xwedê kir gende kir cehenimê. Ka tu hisê gende dibîsê ka tu gende dibînê no cehenimê dibe. Ne? İnsanî qaç ka Pênsoliyê gendize ew jî. Delîlî te ku ne xwe? Ha? Gule بس دعوة في داري أخوي قله موضوع موضوع في داري جيش دن ساعته تاخوش إيه ما روزينو مكاس شروع بيخمبيرم مشهور بيخمبيري دارو منا غلطي مشهورك بالغلط ناكر وقت بس بس مشهورك غلط ناكر مشهورك غلط ناكر بس وقت بري غلط اوكي بس اوكي ما ديك بري تجبر عربه بدفاع دكي بري تجبر بدرافيشي عائشة شانسولي بي ناج عربه بسبب نو از خو مسلمون پشت کرمانجر انا مدافع على نوفي على كرمانجر خوش از کرمانجر دي من انا بقول والله يا عرب وفلان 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 انت بريجا مسلمانه لا تكرمانجر خدا و دین لا بريجا مسلمانم اكن نبك اكن نبك كرمانجر خو هرم جم خدا اكن نبك اكن نبك كرمانجر خو هرم جم خدا اكن مسلمانتي خو دل باکل دست مال باکل دست ندی برگا اسلام عرب قومیت قومیت اسلام چیه؟ قومیت اسلام عربیه فتح عرب باشه تكرمانجة فدل باكل باكل دست ماله وي على وي على نوفيتا على يعني اشو كده بس شو هذا شو ربطارو بكم دبا تو بكم محمد جي قصه شاسولي اختصاب ذكر عايشه هر بخوين سارجين عايشه عمري شاسولي بر هذا شو انها سولي ولا ربطارو بكم بس اوكي بس اوكي هذا شو ربطارو بكم اخوي بس اوكي هذا شو ربطارو بكم تقد شو ربك بس شو ربطارو بكم واسكي دويم لانه لانه موضوع موضوع جيد جدا وموضوع سياقي خدر كات بمسخره فتمام ساعته تاخوش شو شو بعدك انت كيف ساعته تاخوش تمام مثلا من قلت از عربه تو تو ناب كيف تتبع عربه على على كل حال شو زونك يضرب كي مسألة لقد أنزلنا القرآن عربيا لعلك تعقل. Quran bi erebî de ketî mane te baqil be. Êwa. Feta got ez Musliman im fe qewmiyetê te erebî û kitabê te bi erebî û tu mêr e tu tu ku dibe kirmanc im fe bi kirmancî li me yekê pênc raka na fehm nake. Ê xalis fehm nake kirmancî fe te ereb e. Êwa. Qewmiyetê dînî te erebî ye û zehmet mesîhî me ez xwe bi kirmancî mêrekim. بس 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 طرفين نقطة ولدم ايه ساعته تاخوش تمام بس مع احترامي لك مع احترامي لك الدين وقومياتي تشهف دار نوخي الدين وعرب وكموش شهف نوخي على كل ساعته تاخوش تزم رقم ده بخوين وبوشة تلبوكل ك دين ده بسورة يوسف ده بخوين ده بعربية ناب كرمانجية تخيل رافي باش بس حتى تاخوش از خو مشركم نجسم لگوری کتابت سورة توبة 27 و انما المشركين نجس. آه نجسم. شو تمر بس حتى تاخوش ها؟ علاء. يا علاء. ولك ألو. انجیل تخوازه بخونه رقم داده یازه و جور متابعه علیه خیشی سرخواست یازمیش که رقم داده. و یه دنجی تکبیس و مشارکه. طب خیراتی ساعت خوش شب شواش نویتا چیه؟ نوفي مع عليا. آه اوكي علي. علي طب خيراتي علي تا هيك علي تا تا عربي طب كيرو خيرات شما. إيه مسلمان بعرب ونرى مسيحي كمان جورانا. مفهم ناكر مداكر لأنه. مگو مسلمان بعرب ونرى بعرب ومسيحي جيب كرمان جورا لكن تبي إنما نشرت بچه بقرآن عربي دوكاتية فقوميات ديني إسلاماتية چیه؟ عربية. تك تفل ديني عرب وب جيب عربية. طب عربي الماذا كيب عربي تك بخوينا جيب بعربية. إيه مسيحيو نوى إيه مسيحيوك وفقلالا براق لسر كتابه جنده. إيه چه جيب كرمونجية؟ بكرمونجي الماذا كان؟ فخلص. خدایی گندیو بکرمونجی فهم دکه. له فدوغه تبع کرمانجم لهمبر خدانه دین جيش حر و داعش و اسلام و پیشه کجا بیت تا تگوا کرمانجم فتا کفریا دکه. تا کفرشی کرن نه تا بس کفریا دکه ارتداد دبه. بخواد آره راست جی تا کفر کرد حکمی کفریه چیه یا کفریا بکه؟ دبه اذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. دبه وديتن وأنا كفريا دكن سری گندیا خود کن. سورة محمد رقم چور. له پنج. یا پنج یا چور. آره. فارو تاگا کرمانج فت کفریا دکل پیشوان. ت ارتداد دکه جدی ج قومیت اسلام. له نو ماشي اكتب عربم و مسلمانم و عربم. ایوا. قومیه کرمانجی تولیت تشتی وکی بری ولور. آقا بده انکرنت دكي نفهمم دوره لأنه هرو يعني هرو عم بين مثلا ايه قد عفرين دونا يا الكدري بول سوريا مثلا. ايه دارتين ايه ساري ماريا قد كان قد شد كان صح. هرو ت ديانات تجوانا دبي لتش قرآن دبي. قرآنه. قاش. معناته هرو نحر يكي تصرف فكر مثلا سر مسيحية جي مثلا هرو يكي در كات ماريكوش جو باسم المسيح وياك شارجي كريو قد شكر كتابة ساكن. أيوه يا عيني عليك. لا ندغربي بس هرو بر ساكن كتاب المسيحية مسيح ده كتاب قد قلت يار سري كاسي قدك مسيح ده بعد مني خد سحاسك معناته جرى دعاء بك معناه إذا هو بتعرف بيسة تخوفر رم بك معناه آه لعن آه تهديد دك دار دك ده دعاء بك جرازة قلد سيركم. هونو كي مسيح ترى هاول ده. أبا إيه وانو نو. هاون ده إيش كده كان أم كتاب جنا ده نرن. آيات ها حتى هو داره وانو كده كه آيات نه به ليه؟ لا لا تام هرو آياتها بس هرو حر آياتك خصوصا كرموج مثلا. پر كرموجان لغات عربي نازلة فهرو ناحر آياتك تكي لغات من بحرة. والله بتتبه بحرة بس قورياس دبينم نا بحرة دغرة. نقطة آياتك خون تا نظني دغرة بخون أنا كا ميتا ساكن ورا ميتا ساكن. لا لا أبسط مثال في أول تاي توليت دبه محمد كينجا عايشة اغتصاب كر. مفهم ناكر هرو مشكلات شيا ياك ناس ياك جنكك ناسولي بري. طيب تتزوجي؟ آه زوجي ما. طيب مشكلات شيا هم قيزتها بناسولي برگیری گیدن. برگیر کی وقتا؟ نو نو کی دستانو که با کی باقل یکی او نسی سر بگا. مشکلات چیه؟ کی 54 سالی ور قیزه تا ناسولی ببه. مشكلة هاي. اینا خیر های گفت که دینی تا گو مشکلات نه. Oho ez tar bim xêr ha. Tedî tenaqud çû cokê de dibe muşkila Bes e çi ye? kake. Yak Bes e nasol kake. Ez cewabê te bidim. Komel Ez war cewabê ê te te bidim. bibe. Komel war ê te bibe. No no meşê min. Ez de kake bes bes kake. Hero dini İslam'a da ne herek ne soli kone bizewce. No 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 يوز مش نكرت حديثة ده انا حريك خلاص بينا سول Ez de خلاص kake bes bes bibîs ez cewabê te tamam الحديث bikim. ما مدى آيات مدى سر دانكرني خواه مجام خود تفسير ما Ez تفسير nacam xwe tefsîr dikim bes de kake bes ez cewabê te bidim. ده Hero ca me qîzik qîzik kesa wala lawa kesa wextê ke bizewce gerek balığ be baqil be gerek balığ be û baqil be و مؤهلات خو زوجی هبن حتی کن بده یعنی هرو مثلا جمع نه بس به عمره. ايه كيف قلنا تدبي بالغ به وعمر ودار او تشتو جيتنا اذا حديث هالجام تاج مرة هنا ادديه للجاموة قيزة زوجية نادبي جنك جن لجام تا حديثة دبي ناقصة عقل ودين وخلي خد بي كيمة فجام تا واقعي عمري خدان ابلاغ من العمر چه نوبه يعني عمري خو تمام نوبه جام وانو تنه كوك دبي جنك اقلي خو كيمة هاتا که 20 سالی تفر زوجية هاتا فر 5 سالی زوجية عمري اقلي خو كيمة ناقصة عقل ودين بس إيه. دقیقه بس دقیقه از سر یکی جواب مثلا ده به دقیقه مالی زتمی انا الجوري قوميات خو كرمانجي دا معك لانه الجوري قوميات خو تمازن بيه تقابل لك مبطارك تقابل لك هاك واره قيزتها ناسوليه رو بزوجه تاغو نا بس تمام تمام تقابل از لك تار انه دیم عايشه خیره من نو ناسوليه خیره رو بس دقیقه بزوجه بس دیم که ببی سجی ببی سجی هرو هرو پیغمبر بری وش 1400 سال دا زوجی مم. و معترفه هرو هرو تجدیکه خو پرس که دیگه تا مثلا ببه دو شش سالی زوجیه بس تش پته خو پرس که پته تا دو چهار سالی زوجیه که تش پته پته خو پرس که بجوز 10 سالی زوجیه ای بری وی بجوز دو یک سالی قچکک ده دست با تزانی چو تا لانه هرو بس لانه بس بس اخوك از تمام هشتار بکن لا بس از لا تمام هشتار بس اولدم ببیس لا اخی لا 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 ببیس امانت او نوكن لانه خيرا بري وانو كيبي لانه الظلم زوره اسلام وديني عربا ودولات دي اسلاما پر ما بيل سار كرمانجا خلاص وانو كي عايشين اما نكا خلاص حريت خبرن نكا هر ساكا قيزت كرمانجا بينه 24 25 28 و این نزوجینه این دشاغلن ای دخوینه حريت خبرن اما الجبر دولت اسلامو خلاص دکان طيب تا پرس آلمان که تا ساکن خیر آلمان نسالی وارد زوجی ملحد در کل ساکن مرا خیر حریت و مکتب و درک نورته خیر وارد آلمان وارد ملحد نه مسیحی خیر اونا عمری خانه دو دو سالی دو سه سالی بین زوجی نو نه طيب وانو چرا کنه ایتا بس تام نتورکی ده که چرا ایتا قانون لامریکا های دل قیسکه دا و چهار سالی بزوجه ده طب کیفی خواه طب کیفی نه خواه نه کیفی خو ما قانون نه های اخی نکانی ایشی ما بيتنا اي ما نكو قانون هو هاي بس نه مجبرمه لجام تام خلاص عادية یا کواره قیزه تناسلی ببینه 140 سانتیمه 130 سانتیمه یالا یالا وره هفت چیه این هوا نزانه هوای نزانه نزانه کاساک افته که دیگه جو به یکی 54 سالی ده اولا ایوه کلو شخاو این رابر شخاو یک رابر وقتی که نظام به کاسا گفته که او مالک اداره که فوقی سکو بيكون نه مؤهل زوجي رو و نامشه نه زوجه مؤهله شرعا نامشه حديث هذا بقى عقلي جنا كيمة خلاص كيمة تم آها كيمة بس اوكي خلاص طيب عقلی جنا تا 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 کیجان علمی را د اسلام دا خون انه عقلی جنا کیمه تفسیر صحيح خود البخاري صحیح البخاری تا چه خون دبي ان دبي النساء ناقصة عقل ودين ناقصة عقل و دین هوات قرآن ده او لا هوا لا قرآن ده او حديثة از اون حدیثه ده, ده بس تفسیر مده تفسیر وده گنده چیه تفسير خير كحديثة جي تفسير كحديث که يعني تفسیر مثلا کله هرو مع حره ناس هرو شورى حره مع ناس شورى حديث چیه يعني مسألة جرنوك مسألة ايوه ام که مسألة که بخوینن این یکی دن گرکه ورش بار این شرح که معنی چش برو مسألة اول ده چیه تبه ویل وی خاص وی اونا کر خلاص بفهم کر لفر به ناقصة عقل دين حديث جدا هاي دبه دبه چه حديث دن دبه کار کوچک و جن که با یکن دبه ایزا کار کوچک و جن که با پیشه مرک رار مرک لبه دکه میکرنه مرک دشکه فجنک هن کار کوچک هن عقل کیمه او قیمت جنال جمع بس و دقیقه سیا چهارا پنجا مشکلتا زیاده بر. بس دقیقه بس دقیقه مشکلتا تدین ده که و تنلی همبر تدین که و نه از تدل دلیل جواب دادم خورده تا ببیسه دلیل پوش دانکه نه نه تج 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 سؤالك که خود چه که یک دن تج پرسوری نه که خود خود چه چه که یک دن بس سر که هوا هم یک دادم. Ez te re ew di qîmetî jina li cem te çi ye heta te qebîl nekir. Te got ez qebîl dikim Mihemed bi yek Nesûlî re bizewce teyb tu tu ji edpoê wî ye. Tu qebîl dike qîzê te bi yekî wana re bizewce na. Xêr nahat we bi te ne Xêr na misilman in. lano huru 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 Çima huru. bi huru tune dînî îslam e tim dînî îslam e. Huru Lano milete ez te tar bidê dibêm. mek pak mek bi bi pêç. Êwa milete ne muslim xejlan be bê erê. Bê Muhammed bi bi 9 salî re zewicî ez jî qîzê xwe pê dim yekî 54 salî. Xelas hana mêr be. Lê Mesele te tu fehm nake. Ez tar dibêm huru fehm qîzikek nakim 20 te li vir salî çi bê. dike. Bibîse tayb bibîse bibîse tu bes deyn dike bibîse bibîse bes bibîse. Ya doğru mi lanu. Tu doxrê dikê em ber xwe bibîse heta em ber te Yan şoş ber bê min bibîse. nizane. Tu? Na mişkile dank. Huru qîzikek 20 salî bê û ne balix bê cem me nameşê bizewcê. 25 salî bê ne balix bê oxlî xwe ne temam bê nameşê bizewcê. 30 salî bê nameşê. Cem me mesela ne umr e. Te zanî çi? Ku hedîsek tenê min de ser vê dengkirinê te dike. Qîzke bi bi xwe ilim ilim her ilim seke dibe oxlî qîzke temam timî 4 sala 3 sala 4 sala ji îlê wek mestir e. Eva ilim we dibe. Tu bi ilim min jî îtîraf nake mişkile ye. Tu wabê te Sê sala û çi ê sê sala û 4 sala manato Ayşe ne salî zewcî manato oxlî xwe bi yekî dewsê 4 salî bê çaxê. Ê oxlî xwe Lê wano te kî bî lê bes Başe wê her ta tiştek lê her lê tiştek lê lê wî din lê wî vê re 54 Her 54 dijminî salî pêxember koleke koleke her hotî bi yek nasolî re quçik qîza te qîza te wek qîzê te tê xewn çûçik ne darê mektebê ne darê rawdo ne darê awê mektebê tu çû destî te dariyê he bibîse li Almanya li Ewropa îza yak wano bike tovildanê bi qula xwe digirin û hepsê û derman dikin dibe evo merîd nefsî ye vûyî tê qîzkê wana îxtîsab dike û jam xwe kirî zewice ew çi zewice ev îxtîsab e eva doxre merîd nefsî fetiş etbaa yekî merîd nefsî yekî nexweş e te bi eyb ji te re tu kurmanc î tu ji wî paktir e. Hero Almanya kirî merîd nefsî nizam çi hawa meheta yani ne delîlik ew hero qîzekek dew 8 salî bi yek 6 salî jî bibe kes dey nake. Yek çi yek çi? Yek 6 salî. 66 ew boş e xelas emrî xwe ser daw heştê re ket wê doxê xelas kamêl e. Ema di bin daw Eywa. heştê re qasêr e. Fena me Baş. şiqî dike qasêr tu îşa pê bike. Sureta doğru. Tayeb hero hero yani wextê insan dibe dew heş mucizat çê dibe mesela di rokê de Na hana xelas insan gî tê geyrandin. Na emrî xwe bî daw heş horta Xêr wa illa eyde xêr illa dew heş yani mucizat çê dibe Elmiyen di rê dew heştê de. elmiyen honokî ye emrî xwe bî daw heş dibe orta wayê. Û bi rastî jî wayê dibe orta ji daw heşto şîn de. Dikarê daw heş No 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 hero pir salî meriv 20 salî hene saliyekê. newayî ne nizanin çi dikin. Yani çû bû dew heş Ama salî. reyê te xas e, reyê te xas Evo min ne ez rey te min xas re e, evo em ulema dibînin. ser dikin, toxtora em Wekî ser dengê te dikin, bi xelkê dibên re nadê nasnê ew mişkilok din e. Em ê xwe ulema û toxtora ser dikin, dibên çi ewno xudanê ilim ne, ewno zanin çi li ku der e. Toxtor te re got vê hebê bixwe, dikê vê hebê bixwe. Di Ulema û nextê toxtora tê got xwe insan pak bû kurtê dest dew xwe heş werkê. boqil dibe. Ha? Ulema û toxtor dibên insan bes ket rê dew heşta dibe boqil dibe. Na mesela boqil dibe, dibe umrî xwe Ne dowa dibe. bikemile. Dibe xelas horta qasirbîne qudekê. Umrî daw heştê şûn de horta xelas dibe ev însana kanê avê xwe çekê ser xwe mesuliyetê xwe. Horta zanê çi dike çi nake horta nema quçike evo. Umrî daw heştê dibe oqilî vî ne oqilî quçikoyê. Tamam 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 tu wê şûrê dike bes hero tu jî Ez wê pir şûrê meriv dikim nas ulema û toxtor we dibin. No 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 ulema û toxtor wan ulema û Xelas toxtor bilmene nabên hero tezirin her te nab merikî bû dew heş bilmene boqil bû. Nasî gilêne te nab ulema îtîraf dike û na toxtora xêr e leano te eqliyê sehrayê kirî vir û mustehîl e te wan îtîraf ke. Ev ta re bêm her mîzê heştirê vexin tê bê sihî ye. Tayeb hero hero Na ez na tar ulemayê İslamê dibên çi dibe her mîzê heştirê vexin sihî ye. Dê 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 danke. Ulak alo. Bes da xwe ke bes da xwe ke. Tu wergî deyn dike tu qehwê verdixe Qehwe ne mîzê heştir e. Cem te mîzê heştir ew tiştî ê din e. hoşa qehwe qehwe ekê fîlê ye tu vedixe. Dê mişkilê te heye. Dê Ne bes tişî ê me belê vedixe. dike li cem Ne wan. tişî vedixe mişkile te ne. Ez vedixim cem mişkile tune. خلاص طالما Ê انت tamam حكي mişkile te بعد tev خير mîzê heştir çi ye مشكلة herî انا بس bi عم نارا ulema ساري خناكم بن صحیح. حشتره Yani xêr ام te hele ساري mîzê heştir خناكم girtî. بالمنع ام ساري خناكم بن حشتره وام نابن ده بدوش. Na bes tu serî xwe dikê bin kosê qehwê tu dij didûşê Na na derdixe. serî xwe nakim bin kosê. Em kosê hona vedixin. Cemaetê sehrayê nizanin çû dike tê divatê hono bike hono vexê. Ne honokî ne awa ê heşterê honokî. Sar Sar meselê zewacî û nesolî her û dijminî pêxember ji te mekintir bû yanî dijmin bû jê Pêxember re tune bû. Pêxember dijminî giştiko bû. Wî diçû erdî xelkê dibir. Her Bake sîra bes nebewiyê bixwîne. bibîse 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 her û dijminî xwe Qureyş bû temam. Na na di Qureyş qomîşê nebî. Qureyş got dikê were wekî meriya di nav me de biîşe mişkila tune. Lê dikê were dinî xwe li me ferz dike guna meşê. Êwa wî jî got na ê min Cibraîl tê min re ewil dide û ekê wekî ya qatîlû hom kim erdê kendiya ber Mekkê ne Îslamê Mekke û Qureyş ne wan e. Ê û Ora di mîjî wan te re heta dibî negote Sûrê. te çend qenaet kirine mîjî xwe qtulûhum û Ne der qenaet ne qenaet were em kê Tamam were tamam. hedîsa bixwîn were sîra nebewiye bixwîn were solê Hadîsa tev min xwendî xwendî û min Quran jî xwendî. Meselê te çi wa te Quran xwendî bes te tefsîr nexwendî. Te tişt nexwendî ê te tim tilyekî tilyekî digere war ji min re ewil divê mesela me neejmandî demîrî min dîşîne war demîrî min vehesîn. Na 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 demîrî me Her nêşîne. qezawetê Muhammed bixwîne. Ki demîrî te şînê me dêşîne ew tiştek din e. Awê te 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 tim tefsîra digere tefsîrek li kêfî gêndi were yek yanê ya ki jê re mesela ke şerh ke li kêfî gêndi were ama mesela wekî yozmişkirî naxwaze wana qebîl ke wana nameşe. Her ehedî her Wekî sîra yozmişkirî nebewiye bixwîne. bes e. Her sake çû dînî îslama belo bî. Her wê sake her wê bixwîn sîra nebewiye her veke. Her yozmişke ser youtube helqê 80 û kelakê bik El Ax Reşîd. Êş ta re derkeve Sîra Nebewîye ji te re vedike, hedîs bi hedîs ji te re hewl de çû Muhammed dihat erdî Mesîhîya û Yehûdîya bi zorê şûr û herbê û kuştinê gijgendiya dibir. Bes. Avêza te dixwaze bielmê. Fe mecalê bi xêrî xwe dijî. Şûrê te xweş e. Şûrê te Mecalê xweş bi e. xêrî xwe dijî xêrî din dijî û te ke were biheske tu kanê biheske û xêrî vê jî bes e dibê me pir da kir. Erê, milet ava pir digestê de pir ji wextek dirêj de ava sikiniye. Daqokê. Avna kîne. Bes daqokê. Yozmiş ke helqê 80 ji ê awê ê helqê 80 û kelakê bik Ax Reşîd eştara derkeve çû hevdîno mezin bî. Ama tu naxwazî bielmê ew ne mişkilê min e. Xeratî. Merhaba Xolatî. Helen çûşî te? Rind elhamdülillah işte çi? Tren û vefirên û bîrin. Ki marib çi dan kê? Wala ke tar çi dan ke te kok fehm nakî. Ê tu ca min çi dike tabi ev fehm nake te matî jî wan Ser xwe zî û ew bibe. Dokar. Xeratî. Êvar baş Êvar baş. Çi dike? Berat sax be. Ev camêrê hanê ê berî viya gobê. Ê çi biye? Sankî Kurd e ne wisa ye? Erê Kurd e. Baş e ana ana ew li kî hicûmî wan kiriye li kî derê? Ekê ji Efrînê yî jî. Erê. Kê hicûmî te kirî jêr bêje ka bera ya xwezî wilo derketa gêstê min ê cabayî xweş bidayê. Na na ew te dibîse zor spas ew te dibîse û zane kê hicûmê kirî û gişkî zane lê emo Ey şeytan ana ê dagirkiriya te kirî dagirkirî ew e. Ew pêxemberê te ye ew ew insanê bisilman e. Ma ne wisa İbrahim? Erê erê şûreta rast e peyvêta rast e lê emo Kurdê di me naxwazin rastiyê qebûl kin. Ev Yani mişkile. ha kengî ha kengî ev cewabê hanê û hîn di wan kengî tê yani kengî tê baqil bibe kengî mejiyê te fire bibe. Ne em dua dikin bi navê Yesû el-Mesîh dilê wan aqlê wan mezin bibe. Kurela îro ro hatine zarokê me birin. Zilamê me serjê kirin. Namûsa me birin. Yani ev Kurdê me wê kengî çê bibin ez nema zanim. Tişkî pir zor a. Em çi bikin? Tişt dest me dernate em bes dua bikin ji wan re û em peyva Xwedê rast pêgînin. Ya min dixwest ez wexta wir ba ez derketam. Mişkile tune birê neçirvan xêrî te jî di gestê de ne. Baş Em ê birê carek baş carek êvar bi baş. Zor spas birê neçirvan. Kanî em Mehmûd derxîne. Tekbîs û muşarekeyî dixwaze Încîle bixwîne reqem dide yazeke yo jî serxwast kanî ez mişke kitab belaş em kanin bi te gîne. Bi xêr hatî birê Mihemed. Silav û rêz. Silav û qey te ke to wezêt. Tu bi xêr hatî. Sax bên. Buyurun. Sualek sualeke min ji te heye. Okay buyurun. Çima tu ji Mislimantiyê derketî? لانه min çû ez çûme camiye û min ban Xwedê kir min got riya rast pîşê min bike min got ez naxwazim cehennemê bibînim Nagê nayê. De ez te dibîsim ez bersivê te didim te niha înternetê te zeîf e min ji Xwedê dixwast min digot riya rast pîşê min bike û Xwedê jî rojekê ji roja Mesîh li pişê çavê min kir li ser kinîsê kinîse pişê çavê min dikir û ez diçûme camiyê erê. Û min hat Încîl xwend, Mesîh wî heqê gunehê min dane wî ez xilas kirime û min qebûl kir, min serê xwe hişk nekir bi Xwedê re. Bes e tenê. Erê, min bang Xwedê kir, rêk li min mat, min hat kitab vekir û xelas. Û wî paşê Xwedê cana kî ye min dikare bêje min re şîrove bike. Xwedê wê Xwedê erd kî û ye dikare ji ezman min re çê bêje. kiriye, Xwedê wê erd û ezman çê kiriye, Xwedê xwe ji ber me ve fîda da li ser selîbê û jin ve Mesîh rakir ezmana. Yanî Xweda Xwedayê Îsa ye ne lo? Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû Ê el-Mesîh Xwedayê ku ez peyva Xwedê ye. Yesû el binere wî Xwedayê yekî ku ez ba Yesû el-Mesîh peyva Xwedayê Xwedê ye. ku Xwedê û peyva xwe ve yek in ji hev din nabin. Belê. Xwedayê ku ez bawer im narazê, naxwê, navexwê û na li te cewab ti dike. carî ne Heta siba li mêkê jî li te cewab na heta siba li mêşkê jî li te cewab nake û tu 6 carî Quranê bixwînî jî li te bersivê te noftelînê duayê te û na tiştekî tune kûk camê de. Û miletê Xilas, Misliman yani ev tune. 40 50 salî de jî dimre nikane destê xwe têke wê herbê wê cengê Yani bisekine wê ez şerê. halo bêjim yani ez halo bêjim yani çi hewceya Xwedê hebû ku xwe xiste sûretê Îsa ji bo ne ku xweşanê însana bide yani Xwedê Teala ew qasî tiştekî wilo piçûçik bû. Na na ne piçûçik e Xwedê Teala heş te dike naxwaze te cehnimê bibînî lano tu ji neslî Edem û Hewa yî ez û te em ji neslî Edem û Hewa ne em gunehkar in fe dibe qurbanek çê bibe heta em xilas bibin fe berxwe tim jarjê kin nameşê Xwedê bi xwe hat xwe kir qurban lano Xwedê tenê bi mirinê kanê Mesîh mir û jin ve ji mirinê rabû fe Xwedê tê de bû mir Mesîh û jin ve roja sê ji mirinê rakir ezmana em xilas kirin. Tiştekî xweş e. Yanî binir hezkirinê Xwedê çi qasa ji me re mezin e, naxwaze em cehnimê bibînin. Erê. Bes em ev tenê ye. Başka tişkî tune ye. Ez ji Tirkiyê digerim vê ez tu li Kurdistanê bawer ka. Na ez li mal im. Ez zanim ez tu li malî ez zanim tu li malî. Ez li Almanya me. Almanya. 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 Bayraqa pey te ya Kurdistanê ji ber wê min got. Na na ez bayraq jam adê Kurda ye min kirî pişxwe. Ez halo ji te re bêjim çima win win yanî win axleb jê win tiştekî nagirin bes win bê pêxember bike çi ke 14 salî re zewiciya. Ya da neh salî neh salî. Te qebûl dike te qebûl dike yanî yekî 54 salî were keçka te neh salî re bizewce tu vê qebûl dike? Ma vêga di jiyana me de ê ku 50 salî ku di 20 salî de zewicî nînin. Pirsê min ji te re. Yekî 54 salî were jem te mal belkî vê keçikê te neh salî re bizewce Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vê re zewicî yekî cî vê re bizewcim tê bê çi vê re? Tê bê erê lê Çima na. em bes çima em musulman hurmeta her dînî digirin lê her dîn Na hurmeta te musulman hurmetê keskî nagirê li bo te her yekî ne ji dînê te muşrik e û nicis e. Êwa fe xelas tu hurmetê kesî nagirê. Min Vaya pirsiş tu jî kir bersivê min bide. Yekî 54 salî were keçika te bixwaze neh salî tê pê de lê nedê. Mecele cewaba min bida. Bersivê min bide. Ez Xudanê layvê min min pirs te pirs bersivê min bide me nêdin. Hûn digihine zorê hûn bi teq û nikî te bêjin hûn nehelin ku yek xwe cewab bide iştexelandin. Bersivê min bide bersivê min bide. Tê keça xwe pê de wî pênc wî 54 salî û keçika te neh salî. Tê pê de lê tu nadê. Ê tamam tu vê dibêjê îro xwe mesela keçikê Kurda jî îro 12 salî 13 salî tazî derdikevine sûka. û milet li wa dimêjêne çima tu na destê xwe nabêje wa? Şê me bûye tune neka ser Muhammed diştexel. Bersivê me bide, bersivê me fedî meke, bersivê me bide. Tu dişma îro keçe Ereba bi dîfa dike dike gelek fedî îro bike. ku Xwedê gotibê, ku Xwedê gotiye jî ku îro keçika min neh salê wextê ku balix bûbê zêdim. Keçika te çawa be? Wextê ku balix bûbê ez ê bidim. Yanî çawa balix bibe? Yanî gihabê hukmê zewacê ez ê bidim. Çawa hukmê çawa? Hukmê zewacê, bizewcê yanî. Em mînakê ez bêjim hinek jê. Ew bêjê ez kê bizewicim bi emrê neh salê te be tî balix bîye here. A. Yani okey wano bî ez ê wî ro biştexelim wî 54 salî ez ê bim biskewîtkê bim biskewîtê jê hez dike ê hejê dike keşkota ê tê de wana bike yalla keşkota belkê vê ro bizewicim ekerim bilîzim vê ro xelas ê wisa vê ro bizewicê na bi vê aqil kêm bînê. Ê de baş e. Yani aqlê te jî ew qas jî dibêje ne wilo? Na aqlê min dibêje ev tiştekî necis e ev tiştekî pîs e. Keçekî neh salî, neh salî neh salî ye. Aqlê wê çûçik e, tiştekî nizane. Ne diçe medresê, ne dielime. Hîn nizane kasak av têkê kasakê. Fehir û vî pêxemberî wî yekî were keçika neh salî ra bizawice, yekê ixtisab ke ew yekî nexweş e. Bes. Li ku Ewropayê her derê tiştekî wisa çê bibe pê digirin çadikin zîndanê û xelas dibe ev nexweş e vî derman kin. Li ku de dinivîsê neh salî? Hedîs. Kîjan hedîsê dikare ji min re bêje? Erê. Kerem ke. Bi erebî nizane bixwîne dike çû bixwîne niha. Tu bêje ji min re bi qol bêne kurmancî ji min re. Okey. Gelek hedîs hedîs nedî jî dibe 17 salî ye û nek dibe dam 18 salî ya û nek dibe dam çi ye. Ê em ê sunna em ê sunna behsa sunna dikim tu çi ye tu şîî ye. Tu şîî ye sunnî ye. Ez Müslüman im. Çawa tu Müslüman ya tu sunî ya tu şîî ye. Were ew beşdara tercemeyê Tirkî kim ne? Ferq nake ji min re. Çi çi ferq nake tu erebî nizanê. Tamam ku bi Kurdî bişte bêje. Kurdî ez nizan bixwînim. Ez te re bi zimana gî derxînim her Kurdî jî he. Ava. Bixwîn. Ev ne sihî ye ev hedîs. Ko delîlê te çi ne sihî ye? Ne sehîhen. Tamam delîlê xwe bêje tu ji min re bêje. Tu delîle bêje. Xwe ez te re ziman bigewir ez te re bikim Tirkî ji bo tu baş fêm kî. Tu delîle bêje kerem ka. Tamam ev dibe sehîh e. Na. Sehîh e sehîh. Ê ka tu delîlê xwe bêje tu dibe şaş e tu muhtarê de. Tu muhtarê de dê bi erebî jî bixwîn. Ez bi erebî nizanim bixwînim. Ê tamam wa be bela xwe ji dînê ereba veke. Em dînê çi bigirin? تلك الرواية موجودة عند السلفيين ومؤمنون بها من أن النبي تزوج السيدة عائشة وعمرها تسع سنوات. Aslan bi xwe emrê neh saliyê vir a raza emrê şeş saliyê bir. Li vir jî ji te re biçekî temsîh çûx dikin. Êwa. Tu ne tu ne zimanê erebî zanê û tu ne tiştekî ser ereba zanê û û û tu hatî jî dîfaê dînê ereba dike. Eger te wisa dîfaê zimanê xwe kurdî bikira li Tirkiyê we Kurdistanek xwe çêkir. Na wîn wana nakin. Hatin dîfaê yekî ereb dikin. Ne ez dizanim. Ereb jî tu tiştî pîsekî kiriye. Yani yek karê niha jina bibe. Ya tara bibe yek bi tara bêje eger tew pîreko xwe ve wesê car ev di ber do carê sisiyê dibe pîreko te bi yekî re razê paşê tu wê ve li hev di vegerin. Ev çi ye? Ev şeref û namîsê Kurda bi bana dixe. Eyb e, eyb. Min min fêm nekir ka cakê dibêje. Suret Nisa 203. Cana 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 jê dengê te qut dibe. Suret el-Baqara 203 dibêje dibe dengê me tê niha. A niha tê. Suret el-Baqara 203 çi dibêje? Eger Qur'anê te bi Tirkî bi Kurdî heye veke sake. Dibêje eger te û pîreka xwe ve we sê cara hevdu hişt û hevdu berda carê sisiyê wî kê li hev vegerin dibe yek bi pîreka te re şevekê razê tunkehe min zewcin geyrehu paşê wî li hev vegerin. Yani wisa ye. Paşê wî li hev Cemo vegerin. çilo ya? Cemo çilo ya? Cema vê vê necasa tune cema. Cema şeref û namusê însan nafirîne. Cema dibêje eger berdanke çêbibe eger berdanke çêbibe divê terefekî xiyanete kiribe. Em bin pîreka te bi yekî din re raza wê doxê berdan çêdibe û xelas. Ya jî pîreka te bimire wê doxê tê berdanê çêbibe. Û her û Dîsa te nikarê berdê. Me dîsa Suryanî nikarin berdin. Jina te ama wek wek deqek musade bike. Jina te li wek go ne jina te heta go emir newê emir ji mitranê we newê kaxet newê tu nikarî jina xwe berdê. Nameşe lano peyva Xwedê bo me dibêje eger eger zîne dibe eger pîrek pîrek ya zilam zîne nekin bi kesinê din re ew tune berdan tune êwa. Niha ez ez xelkê Mêrdînê me. Mêrdînê Midyadê. Îro Suryanî gelek cem me hene. Mezine çi go pîreka însanê Suryanî go zinayê jî bike dîsa jî nikarê berdê. Wê çê bêje mezinê xwe. Na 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 zîna bike kanê berdê. Na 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 wisa. Na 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 na. Belê belê. Axo li gorî kitêbê diştexelim ez li gorî kenîsa ez nameşim wê xwe. Axo li gorî kenîsa nameşim. Niha Ez di nava we de mezin bûma. Ez kitêbê de li te dimînim. Ez li ji kitêbê de li te dimînim. Min re mêt mebêje filan kinîsa û filan kinîsa. Kitêb ji me çi dibêje em wisa dikin. Min jî ji Quranê da te min got ê te wisa ye. Êwa. Ê mesela huriyeta pîrekê we ne destê we de ye, huriyeta pîrekê we di destê mezinê we de ye. Dibe em guhê xwe bi ser wî din eger wî got berdan tune tune. Nameşe zîna kir wê doxê berdan çêdibe û wisa Mesîh dibêje. Zewac zewac li mala Xwedê de ye. Zewac li ba me gelek pêroz e di mala Xwedê de çêdibe. Êwa. Li cem me jî pîroz e. Na jama ne pîroz e. Jama te û pîreka xwe sê car ev dihişt dibe pîreka te herib yekî din re razê û roja din tê were bibe mal. Heta wî li hev vegerin. Kî wilo kiriya? Te qebûl dike? Te ha? Kî wilo Kî wilo kiriya? Suret el-Beqere 203. Tamam deqekê deqekê tamam Her veke bixwîn min re te ew meke. Ev jî bi Xwedê dibêje dibê bere hûn zanibin ku çiqa zor e bi însan e gereke hûn vê xetayê nekin. Ne tamam û bî û poşe ê kare bi yekî re razê. Fe ti jî dike çi bike dike tehemûl dike. Pîrekota her û hiş ev î bi yekî din re di nav cî de vî ve ê dikoteyê xweş dike. Dike tehemûl dike wê şuûrî. Lo ne ez divê dibêjim te huriyeta pîreka min di destê min de ye lê huriyeta we pîrekê we ne destê we de ye. Suret el-Beqere bi te re dibêje eger bû care sisiye dibe bi yekî din re razê bes û devê te girtî. Şêxê camiyê îmamê camî yekê bi te re bêje Mihemed devê xwe bigir êkê hir û here bi Mihemedekî din re yekê razê û siba tê werê bibe. Milyona bi milyona însan hevdî berdaye me nedîtiye got çûye hineka dî re gotiye her raz û mêca kedî vegerê Kes nikane bê dînê îslamê tê bimeşînê kes ne misliman e. Dînê îslamê şeref û namûsê însên bi bani dixe. Dînê îslamê şeref e Xwedê Teala vê dibêje. Şeref ev Ew Xwedayê min î şeref li ku derê mo şeref? Ew Xwedayê min î ew Xwedayê min î ku ez pê bawer im Xwedayê Îsa aleyhîsselam. Xwedayê Îsa aleyhîsselam. Na Xwedayê Îsa aleyhîsselam. Xwedayê Îsa aleyhîsselam Mesîh dibêje herin silometiyê bikin. Her merin tu tiştî pîs nekin. Mesîh vê teelîmê nade. Mesîh didî vê teelîmê, dijî vê teelîmê. Wer wer bixwîn wer. Tu naxwînê tu înan nake. Kanî. Xwedê aqil daye min. Erê bêje. Bixwîn. Eger ew çi? Hava. Bi dengê bilind bixwîn. Eger ew wê berdê, ew dîsa ji wê re nê rewayî. Heta ku ew bi merîkî din re nezewicê û eger ew wê berdê ji ber ku ew Guman gunah dike, guman dike. Erê, rast e. Ez înkar nakim, ev tişt rast e. Elmuhim birarê tar dibêje eger ew ew eger ew eger ew wê berde ew di çiya ve diçe? Lê dîsa Tamam li me behsê li me li me ciwera ne ha? Li min nehsênê li me behsêne. Îro kêfa Xwedê jî mezê Na na bixwîne bixwîne me me re tehlîl meke jam Xwedê ji me re şerh meke bixwîne. Bixwîne bê felsefe hem dixwazin ha va. Kal me behsêna li me behsêna. Çunku kêfa kêfa Xwedê jî ji berdanê re nehatiya. İşê me pê tune erû pîrakota bî cara sisiye. İşê me pê tune tu tim warên ha Binara wextê me meşewitîne. Te xilas bî cara sisiye pîreka te dibe yakî din vê re raze paşê tu lê vegerê. Xilas. Him rast a, rast a. Xwedê qanûn dînayê. Tamam tu qebûl dikî ser pîreka xwe lê nao. Yê mezê ez bijî me de însanekî got jina xwe sê cara berdê gereka yekî dî de mehr bike xwe mehr bike. Ew rast a. Baş e, baş e. Tu qebûl dikî? Lê lê musade bike, musade bike, musade bike. Îro wextê ku min min jina xwe berda ez nahêlim ku cakê dî were mala min. Ev yek. Ev yek. Ew dilê te belkî zarok bêjin. Musade bike. Belkî zarok te re bêjin bes daxwe ke. Belkî zarok te re bêjin em ciya xwe dixwazin ciya me vegerîn mal. Ew zarok jî bênamûs in. Wê zarokê te bênamûs in. Tamam ew zarokê ku were bêjin jî bênamûs in. Binêrin milete Kurd ji bo şerîetê Îslamê zarokê xwe dike bênamûs. Musade bike. Kurdê di me çi dikin? Musade bike. Wadî em musade nakim. Ulak alo ulak alo. Xelas bes nakim. Niko yine aile jî bi bênamûs ke. La eme lo ji bo ji bo şerîetê Erebo ji bo dînî Erebo qeçkê xwe dike bênamûs. We bîst? Ha? Zarokê xwe dike bênamûs. Zarokê xwe wene di biha baş xweşik wene Xwedê dane te tu dike bênamûs ji bo vê şerîetê qirêj. Ne eyb e ji te re ha? Ew zarokna ka rûk were û vê leyvê bibîsin li derekê bê bavê me li ser me got em bênamûs in. We 20? We 20, we 20. Manê vê şerîetê dibê qiçikê min bênamûs in. Eger gotin em dêkê xwe dîsa dixwazin. Hûn ê rim bi ser kevin heta vê zibala di heyetê we de ye. Hûn ê rim bi ser kevin ha. Aile we rind silametê tê de hebe. Heta heve di aile we de vê qirêca vê gemara di aile we de timî şerkê di aile we de hebe. Ero ji bo vê qirêcê, ji bo vê zibalê vê necasê xwişkê xwe bênamîs tîne der. We diye? Mixabin. Wey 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 em bêm çi? Em bêm çi bêm çi? Bes min rawdin em bêm çi? Em bêm çi? Ne eybe ji we re. Hı? Xwe kake. Low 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 me kî derxist? Ne xwe kê. Dakef dakef da min şaşbîn te derxist. Pîça min kê û kê ke. Xwe kê hevok kî ye? Bi xêr hatî. Merhaba. Bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Buyurun pirsê te çi ye? Çi Ne tişta wala bes got tawlu berk wek dibên Rabbi Tawlu berkek berke mêrek mêrek qeçkê xwe bênamîs tînê derem ke kuda tawlu Rabbi berke. berkek و يبارك الجميع إن شاء الله. Amîn amîn. آه إن شاء الله Kurdistan jî baba be hev çarona. Tayb tu ji kujan dînî ye xelfiyê te çi ye? Ez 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 Müslüman im bes em bi zorê bûm Müslüman للأسف. Ê tu keçûkê anobî? Bes ê min ez ne ez tariqê kesî nameşim di heyatê xwe de. Gerek tu rekê Xwedê ji xwe re îxtiyar kî. Mesîhe ew rekê hezkirin e, ew rekê rast e. Tu were ji xwe re bixwîne, ji xwe re ban Xwedê ke, ê pişê te İşte bike. Xwedê û bes. Xwedê û bes. Xwedê û bes rekê Xwedê heye. Xwedê ne bes kevirek e, Medînayî jûr Xwedê liko û bes rêk heye tu bijam gêndigînê. Rêk jî pir in e. Gerek tu bixwîne, tu banê ke, tu bê rekê doxirê pişê min bike, pişê te bike. Nawanê lê em şaş in. Wallah. Ha? Rast e rast e. Ê İncîle bixwîn. Tu dixwaze İncîle bixwînê? La يفتنك هاد اختي والله تمام لك Ha? هما منزل خوندي يا زلمه بس ها Ez ne zel. Tu dixwaze şora Xwedê bixwîne, tu dixwaze Xwedê nas ke, tu dixwaze vegere Xwedê. İnternetê xwe zayıf e. İnternetê te internetê te diqet ve اول şey. Xelas bes. Êrbamı lê bota. Ez te re dibêm. Tu dixwaze İncîla bixwîne lê na em li vir İncîla bela dikin. Tu dixwaze bixwîne em kanin bi te gînin. Hema hema bila ez Tirkî bêjim. Xwe aslında em Kurd ne em ne Müslüman ne kuro. Ya re re me ji te fehm kirî tu Xwe ne Kurd ne Müslüman e bes em Müslüman ne. rekê Xwedê rast pîşê te dikin ji bo tu nare cehnimê. Tu dixwaze bixwîne peyva Xwedê lê tu naxwazê. Wala ez nizanim ez çi bixwînim. İncîle bixwîne şûre Xwedê ye Xwedê bi xwe tê de dan dike. Tu li ku rûniştî? Ez ê ez fehm dikim bes yanî Hı? Tu li kur diişê? Çi ye? Min got çi ya dibim tu li ku rûniştî dibê çi Almanya ye? Almanya. Almanya? E tamam baş e em Almanya. karim İncîlê bi te gînim tu li mal Erê. bixwîne ji bo tu Xwedê hîn nas ke ji bo Xwedê derbas jiyana te be mala te bibe. E, Erê em karim alîkariyê te bikin. Niha darûrî ez bixwînim. Akîd lê dike Xwedê çi Ser. nas ke? Dike bes bê Xwedê heye û lê Xwedê tişta dixwaze E bixwe e, niha ya em etirafê me her dînkî de heye. Ya ihtirafê me bi dîn tune, ihtirafê Xwedê bi İhtiramê dîn me. tune. İhtiramê me ji dîn re tune. Xwedê dîn ihtiram nake, lano dîn cem Xwedê tune. Ve gerek tu vê yekê zanibe. Çima? Ez zanim. Xwe dînekî tenê cem Xwedê hebe dingî ken cehnimê. Ve nemeşî wan vas behvê Xweda şeytan e. Xwedê feqet şûrê xwe heye, peyvê wî heye. Bi şûrê xwe bi me re Mesîh kar hemû dike. Tu kafirin dixwaze şûra wî bixwîne em kanin bi te gînin tu bixwîne. No no no. Mesîhî ne hemû kafirin bira. Lê xelas em ê paşê derxin saeta te xweş milet dilgê stê de pir e. Okey kê wekê derxin Mihemed te berê derxist Mihemed Elî o vî ji mêj xwestiye û ê din jî ez ê wan nika derxînim birê Ferhat nika we derxim. Evo kî me derxist? Tê be evo tune ye. Mokî Cad wer tu jî were Cad. Êvar xêr. Êvar xêr te bi xêr hatî? Êvar bi xêr. Merhaba kek Ciwan. Kek Ciwan çawa ye? Selam el-Mesîh ji te re. Selam el-Mesîh. Deng zayıf e? İnternetê te belkî zayıf e. Danke la. Tamam baş ana. Erê baş. Bergiya Slavên pir ji te re ez ji Efrînê bi te re dipeyvim. Sûriye. Meşî bîrin. Ez kêfxweş im, ez kêfxweş im ji bo çend saet ez li te temaşe dikim û ji mêj de min dixwest bi te re bipeyvim. Erê me dît ez ji mêj de xwestîm û ka te zû derxînim. Tamam. Spas te re, spas te re. Ez pir kêfxweş im. Birê ciwan tu tu pir karekî baş dikî û bi Xwedê ez niha tiştin hatî serî me, tiştin hatî serî me li nadî serî kesî. Xwedê û ez te yanî niha min ji te xwest Încîl nizam me hate êkê mera gînê bi destî Ez kanim lê bernamej ji te re bişînim. Ser WhatsApp em kanin ji te re bernamej vîdeo heye. Min ji min di vîdeo de ez şerh dikim çû bernamej te îstîxdam ke û tu kanî ji em xwe daxe û bivîse bixwîne çû dixwaze. Mişkile tune. Bes ez dixwazim niha tiştin hene niha bi birê me derdikevin للاسف ez bêm yani şûrek tê gotin birê me ne bes lakin ez îslama birê xwe nahesibînim. İslam mala mala Kurda şewitandin. İslam niha tefsîr Tabarî ez dixwînim tistin tiştin derdikevin للاسف niha îge derketê wê ji Mêrdînê te re dipeyve te re dibê ko te ji ku aniye ya exî însanekî hevne الاسلام birine ibara an بالفطرة tiştin nexwendine tiştin nexwendine nizanin çi heye İslameti İslameti tiştekî qirêj e pêxember tiştekî pirî qirêj e ibara an qaid îsabê bû û heva tarîx niha piştin here min hat mirovin here li ser layfê wê şermezar bikin tiştî bes lakin heva heqîqet e bixwînin اقرأوا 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 تمام حقيقة دردكفا نها الجامعة بشكل عام السورية ودي تشدبا حكومة إسلامية جي أو تشتي سبب أم أم سوريك عجر سوريك آزاد سوريك حموم لت بعيشن بس لكن از خوستاكي من إج. Kurmanc ji Kurda bixwînin ser îslametiyê çi bi me kir. Niha tiştekî berçav e 2004 a li Şengalê çi bû? Heya niha jinê di me û keçê di me li bajara li wetan erebî gî bela bûne ew duh pêrekê we gî dît ji Xezzê yek êzdî derket keçek êzdî derket lilesef gihîştin hemû dera heva ne fitûhat in heva xezû û xezû û çi tê de îslametî de xenaêm xenaêm û sebî û tiştî wan e heva ji Quranê ye temam pêxember Meselê zewaciyê niha te terkîz kiriye em ê ji wê meselê derkevin jê pîstir heye temam pêxember kane yatufun nîsa bi ghustin wahid موضوع موضوع الطلاق موضوع الطلاق niha te vê re deng kir hevî ê Mêrdînê tişt nizane dibê بعدî sê neqla ji bo çi hat berdan sê neqla mesela Zeyd bin Harîse û tebenî û tebenî û telaq jina lawî xwe bir Tamam. Meselê telaq jî derket. Taban tiştin hat Mariye el-Qubtiye ber û tiştin pir kirin ekul hal. Lilesef lilesef tarîxê pêxember tarîxê pêxember tarîxek niha derket ne doxriye tiştin ji wegî pîstir tê hene û tarîxe vene tişt gêveşire tê tune ye. Umûrin pir hene tiştin pir hene taliyê pêxember heger Însanekî mukerrem bû û pêxember bû, sê roj li erdê nedima, sê roj li erdê nedima û eshaba wî li şer dikin kî ket kursî teslîm bibe. Tamam. Niha erê niha ez şeklekî xas ez ser Mesîh min xwendî Mesîh Îsa yanî tiştin hene bi rastî tu pê dihesê pêxember e. Pê dihesê tiştin nîzîkî însanetî heye. Em em însan em miletekî Adem û Hewa em Xwedê Rebbil Alemîn tişt ji me re şand însanete, pakbûn, spîbûn, hezkirin, yekbûn, îtîfaqe ji bo em em Rebbê xwe bibînin, Xwedê xwe bibînin. Erê bi rêkna bi rêya pêxembera em pê dihesin Îsa Mesîh Selamullah aleyh ino tiştin pir bê xuya kirin. Em dixwazin hîro milet milet bi şekl am zanibe zanibe însanete ewelen ve exîran aîdûn ila ila al-ard ila al-qebr tamam ka me re ke çi bike. Miletî me niha li Tirkiyê lilesef Tirkiyê ez bala xwe dimê nisbet pir îslama îslamê gel wir jî heqîqetê nizanin çi ye heqîqet nizanin çi ye. Niha miletê me jî Kurdê Sûriyê çûna Ewropa me îhtîramê şedîd ji wana re jî naka meta'a dinya ino wela îro ino bixwin û vexwin û keza na hîrê wextê gihîştin wira bifikirin bifikirin no no sebeb karî ji vir çûn ev kê û kê got newir erê herb got newir. Ma îge ji xerbê ji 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 behrê xelas bûyê, îge ji ji xabata xelas bûyê. Gihîşt wir heva tiştek heye, quwek heye, quwek rebbanî heye. Gandî wir. Erê xwarin vexwarin, xwarin vexwarin jî însan e, bes tiştek heye jî ruhanî gerek e. Wekî em jin leno ruhanî însan taqek heye, taqek dor însan e, heva taqek hûlamî heye, îcabî ye, Ji bo çi? Ji bo mejî te bifikire ino wekî tu zikî te dixwaze xanê bixwe, mejî te jî rih jî gerek e, efkar jî gerek in, hev jî ruhanî ye. Tiştî ruhanî bifikire ino kî te xuluq kiriye, kî te anî vê dinyayê. Û wekî em dibêjin hîro em hatin vê dinyayê, pêxemberin hatin riya vî însanî doxir bikin. Riya vî însanî doxir bikin ji bo bigihên cem Xwedê. Û ez dirêj nakim gêstin hene jî hevalê me jî birakê me jî henin. Em dixwazin zanibin hîro Tu Kurd î, tu Kurd î. Wextê tu Kurd î, tu Kurd î tu zimanê Kurdî dipeyivî, tu kitabê Erebê dixwînî. Temam? Ma tu Kurd î tu çawa kitabê Erebê dixwînî? Niha min te ji min re şand ino bi zimanê Kurdî ez dixwazim zimanê Kurdî jî bixwînim bixwînim û dîsa ez dixwazim tiştên wira zanibim. Quran bi Erebî ye, daneke tu tercüma nebûye. Lilesef yanî. Temam dibê inna enzelna el-Qur'ana bilisanin arabiyyin leallekum te'qilûn. Tamam bi Erebî wek carekê min ê got çi got dek tintisib li Hizb el-Be'es ya axî min got Hizb el-Be'es Erebî ez Hizb Erebî ez ne Erebî me lo ez Kurmanc im ez intisab nabim ez nayê çawa aha felîzalek hîro mintiqa Mozabotamya mintiqa mintiqa Somerî kevin tiştî wisa hebû kevin hebûn diyanet hebûn emrê xwe bêlîne. Zirana ke pêxember jî hatin bil alem jî zanibe çi bû pêxembera bûn çi kê mektûb gandê kê tarîxê bixwînin. Wextê tarîxê bixwînin wê zanibin çi ne. Û ez te pir spas dikim birê ciwan te karekî xweş dikê. Bîxed nazar bîxed nazar ino tu mesîhî bê wele çi bê bes baş e tu ne misliman baş e tu mislimanî xwe derketî. Eva tiştek pir baş e. Teşemek maneye ştengî de dizîn pişê camiyê. Tamam ez te spas dikim û ez guhdarî te dikim jî û inşallah heke heke mecal heye min ji te re şand jî heke ez rabit min bişînê ez pir kêfxweş dibim Ere ere û ez spas te re sar ji hemû însan ji îslamê derdikeve. Spas. Tamam. Buyurun bre Ferhat, tu bixêr hatî. Sawe birê ciwan îvar baş çû ji te sihet çû. Gotiş tamam, buyurun megrafonê. Sawe sawe spas seheta xweş. بصراحة vê birokî me ho der navî xwe nêrvana bî şûrin pir xweş kirin. Erê dûr însên tifaqo keyê hulemî tifaqel hulemiyê rast e. Lê erê divê wekî bi erebî tê gotin yanî divê feda di vî kewnî de meselen em mehdûd in yanî ê ji me tê xwestin hêro em îctîmaîyen însan ke hev keynûn el-beşerî zemanek jê re tê hedodandin êkê li ser vê erdî tiştin qewanîn in hene em kê îhtîram kin di waqî de wek xwarin tê xwestin ji govdhe re erê xwarin tê xwestin ji giyan re jî mesela. Ji ber vê yekê ez bes dixwazim bibêm wek pirokekî me ho der navî xwe tengî winda birokî me tengî winda got min Xwedê nas kir bi rêyê Yesûa Mesîh erê dûrî ye fe Yesûa Mesîh jî bi xwe got ez rêkim e rêkê ku rêkê ezman e. Ne hiro em dîsa em vegerin em tişto tekrar kin. Em dîsa bibên kul turuq tueddî îla Roma. Hemî dîn giştik digînin Xwedê. Xwedê ne Roma ye ge em bibên çi qasa rêk hene giştik me digînê Xwedê. Manato em Xwedê dikin çi Roma. Xwedê ne Roma ye. Xwedê el Xaliq e. Ge em kê bibin kil wahid ala dîno Allah yaîno. Bes yanî îslamet di tarîxê de piştî înhîsar el esr celîdî rabî em kon bibin ji 20,000 sal de pir seqofet hatin, pir edyan çêbîn, pir eqaîdên çêbîn, berî Yehûdiyê, berî Îbrahîm, Somerîn de, Mezopotamya de, hedarê Îgrîq, hedarê Sîn, hedarê Hind, pir hedarat hebîn, hedaret yanî pir in. Her mujtemek, her şabek hat ji xwe re tiştin muqeddese çêkirin lê em û İslama jî Ereb el-Urban ey el-Urban el-Ereb ma yeskunûne şibe cezîre el-Erebiyê ji xwe re dînik ji xwe re tiştek ava kirin di vî esrî de yanî di wê çaxna de diyanet hebîn ehzab siyasî tinebîn tiştin mujtemeî pêşketî tinebî û em kanin bibên wê tiştî têrê ji hebî edyan û eqaîdek hebî. Wê ji me ji xwe re tiştin çêkirin pêş wek herekokê herekok îctîmaî em kanin nav lêkin bi qed nazar ino selbî û ew îcabî û ma ino selbî jî yanî pir îslametî tiştin kirin pir in tiştin îctîmaî ye yanî eleqeya tê xwe bi xwedî tune ye ev fikra yanî îslamet e. Em kanin bibin herekok îctîmaî behte hizbik behte. Hîro wek hereketê hazir hene çû selbiyetê xwe hene îcabiyetê xwe hene. İslam tabqan asıl yek ji vê ehzabna ê hîro em têbînin. Bes Muhammed çi kir xwest hindo bibî û em kanin bibin yanî wê çaxno ferz kir ser Muhammed gi vê hereketê bike û Xwedê jî pêxê. Çunkî ehzab tune bî fikrê hizb tune bî fikrê hereket îctîmaî tune bî. Ez zanî çû pirê ji wan. Fe vê gotinê dikim ino îslamete eleqetê xwe bi Xwedê re tune ye ebeden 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 û heta her tiştekî îslametiyê kirî tıbqen asıl ser esasê hereket û ehzab e. Mesela mîsalek çûçik em dibên. Em dibîsin di tarîxê İslametiyê de Ensar Nebî, Ensar Nebî, El Ensar mesela, El Ensar. Ensar çi ye em şerh kin? Ensar ellezîne nasaru Muhammed. Du eşîre bîn, novî novî yekê Ews, novî ê dudiyê Xezrec bîn. Qutta'a turuq bîn. Qutta'a turuq El Ews wel Xezrec. Qutta'a turuq hatin nasa etu li yunasiru Muhammed muqabilî pero, muqabilî sulta, muqabilî hukm. Hev ensar in. Fe nefs mebdeî ehzaba û tehalufetê xwe bi ew re murtezeqo re. Ema ser mucîzetê Muhammed, Muhammed çi mucîzetê kirin, bi berokekî me ho der dibê singî Muhammed parçe bî. Ya xê hîro em di 2025 de em kê têkevin ne. Yanî bes bolê xwe pê de em çi gotinê dikin. Şexsek navî xwe Muhammed singî xwe qelişiye wele serî xwe qelişiye wele lingî xwe qelişiye. Hêv kir du parçe ji Mekkê firî çû Subhane men esra bi ebdihi leyleten min mescid el herami ila mescid el aqsa yanê vê xuz'beletno yanê hêrû êkê çi bi min gînê pirê ji wan ekê çi fêdê jê bibînim lingî Muhammed spî ye wele çavê xwe hişînin Muhammed sêv xor bi emrî Xwedê sêv bi dest do bî sihorok pirtqon Yani ekê çûkim. Mucizetê Muhammed çi ye yani çi ye? Dînî Muhammed ne tiştekî 08 mele eleqe xwe bi Xwedê re tune ye bes. Ebeden em konin nav lêkin herekok îctîmaî hev fikrî xwe bî hev derê xwe bî bes wê çaxno tiştî pêşkeyî tune bî. Fe îcbar bî wê çaxno Tarbê yanî em dizanin îşte Mezopotamya, mentiqê Şerq el Ewsat, Mehd el Hedarat in, Îgrîq ew Fînîq hebîn, Somerîn hebîn, Eşûr hebîn, Kildan hebîn, Aramîyîn hebîn, Feraîne hebîn yanê mujtemeyî seqafeto ne, mujtemeyî îdeolojiyeto ne. Ê Muhammed jî xwest tiştekî xwe bike lê ema zirûf wê çaxna hona bî bi bi rêkê dîn û edyana bîn honekî. Piştî diyanetê Yehûdî ser bî bi Îsayê Mesîh. Fe şexsê xwe jî şexsekî ketiye, şexsekî soqet e, şexsekî heta bofkî xwe hindo ye. Yanî hiro muerrîxîn hene dibên Muhammed ibn Abdullah ku Abdullah kijan e giştek îbadullah ne bes nesebê xwe heta hindo ye. Dibê bofkî ginde mir piştî çor salo Muhammed ge em kê bihesibînin ferq mabênê mirinê povkê û wîladê Muhammed çor sal hene. Fe çûyênê evo çor sal û nehem ma zikî pêkê xwe dabî Muhammed mesela. Fe giştik hêliyê Muhammed û şexsê xwe jî soqê te însanekî şoz e, însanekî terewçî ye, qita turuq e. Cem ginde rehmê wela 1% tune ye di Qur'anê de yazmîş e ino we ma erselnake illa rehmeten lil alemîn. Çi qasa min xwendî siyer nebewiyê الحديث الصحيح والمؤكد يوازي النص القرآني بس حديث گشتك نا صحيح هن و نا مؤكدا ده حديث كده نيشة دبي جاء أعرابي إلى أبي بكر هو هونين جام ذكري فخبر جيش محمد جو ويحك يا أبو بكر أتشفع في حد من حدود الله يعني مريك هونين ج اوي بني مخزوم ج عشيرة بني مخزوم ذكري رابي أبو بكر عفكر ريجوان محمد خالبي جو ويحك يا أبو بكر أتشفع في حد من حدود الله فوالله لو أن بنتي فاطمة لو سرقت لقطعت يدها يعني هرو محمد في في تشتنو في نصوصنو في أخلاق وفي رحم دي تني بشي قتشتي بشي مسامحة هنا رحمة هنا أمهار سر أناجيل الأربعة دو بشور. İncîlê de mezkûr e el-mar'a zaniye doqê هو بريجوان المرأة الزانية دبي كانوا هناك يهودا أتوا بامرأة أيام معلم أم بفيجن كتشبكن قد شريعتي يهودية دو قو مثل هذه ترجم. مسيح قلت همم فمن منكم بلا خطيئة فليرميها أولا بحجرة. قشتكو كافريغو تشاكر روبي مسيح بجنكي رجو أين هؤلاء؟ جو راحوا جو تشون يعني. جو لماذا لم يدينوك أحد؟ حسكت بين جو اذهبي لا تخطئي بعد. يعني ساك خدي إيمان بمسيح إيمان كر چونك عدالت خدا چه تشتي صفات خدا هيا جيل شخصي مسيح تطابقه. الله تجسد وأصلا من العدالة أنه الله يتجسد. الله يتجسد. هيرو خدا هذا. فأسكيما أب خد أب كينوني خدا روزين آمم. أب جوهري خدا از سر جوهري خدا از معارضم. نو أو ماشي مسيح ابن الله بلقب القابي جنده مثلا. لو ماشي كلمة الله يتجسد. خير نو ماشي. الله بده يجسد عدالته الله بده يجسد محبته الله بده يجسد قوله وبالفعل. نا بس الآمر. هرو خديك بس المشرع به رجوان. هرو بس خديك مشرع به خدای نگره که تزونه خیره. ام بخوا قوانین ارضية هيدنن تغرين ادغرية دغري. قوانين أحوال شخصية وما إلى ذلك. مثلا حمورابي قشغدو جباري موسى قوانين حمورابي والقضاء هيرو القضاء أه؟ پر قوانين خوش حمورابي كرتن. فأم خدوي مشرع يعني هوا تشتكي جرك أم انتباه كن. خدي مشرع ندغرية أبدا أبدا أبدا. أم خدي كي دخوزن عادل به رحوم به. لا يحابي أحد لا ينظر إلى الوجوه. فخدي بتهليل ساك خدي مسيح خدي شو عادلة؟ ناجو بني إسرائيل وبس. بگو بني إسرائيل بس. هرو از باورمند عیسی مسیح بی. هرو از کلا با ما انا في ملتی دو. هو برو. دغري. فهرو و هر یکی باورمند به عیسی مسیح کنه بشه از جملتی خودی من. خیر خودی انواقتوندن جوی ملتی. ومسيح قوتشه قلت أنتم في العالم ولكنكم لستم من العالم. خيرة أم جنس مختارا. أم جنس مختارا. خدي بريما كوردك هيرو. من اجتمع عن اثنان أو ثلاثة باسمي أكون هنالك في الوسط. فهرو قلتش بيلي بس أم بشي خدي أم متواضع بن أم يجي باكن أم بخدي روزي بن. فأم ميجي هيدن بشي خدي أم خدي بشي خو بفيش شكلي نوبينن أم خود بينن أم ميجي خود بينن. و بروكي كيما اوتيت ببي جسري سيدي حفتي بنج اكسجين عالمج امازون تي. يب مثلا ابنو قشت بوشن. اري علم وواقعك ام نكون رفضكن. لأما اسكي سؤال كشت قرصكم تولي عم علم هنا يا علم بخو سول جسولة تشتن عجر اكتشاف ابن. جسولين نودي حطو هي سول حطو بري في سولو. تلسكوبك عملاقة بنوفي خو ديسكفري بي. ديسكفري معلومات شون جعرت هيرو بخلال في تلسكوبي. نوكنو تلسكوب جيمس ويب لتهرفوي مجموعة شمسية معلوماته دشيني يعني ساكب ريجوان معلومات ديسكفري مغالطة تهدو هاي نوكو. ونيشو قام كي علم ونظريات علمية قام كي اعتماد كان سول جسولة تشتن عجرت بين دار. يعني. Hev ne mebadê sabîtê ji heytî însan re tune herkî iktişafat çêbîn mebadê û meayîr û nizam dixeyirin. Em elim dike bes keruhiyen heyetî însan ekîd ekîd tiştin sobet hene û wekî el mehebbe Allah el mehebbe heyat e el gufran heyat e el tesamuh el teqebbul من لطمك على خدك الأيمن در لي أهو الأيسر أو بالعكس نا قصة هرو هرو نصك أكيج إنجيل بقرم أكيد حياتي طبق إنه إنجيل بخو حياته وأكيد تدو بعيشم رجوان أزوني شو إنجيل نهرو آياتك أكل حياتي بطبقين إنجيل مزگینیه ez kê bi vê mizgîniyê biîşim. Ne qisatê ayat û talasî min ebeden. Ji vê pêtir ez dixwazim hîn û hîn em yanî Xwedê me bi kor hînê pirê ji wan û spas ero ne quloyê îro te her dikeve li hember miletekî em fen dikin û î heye xebero jî dibe û her dike Xwedê hîn û hîn ev kor hînê ero û wexت heye ez dixwazim tişkî mêkim jî bi navî Îsayê Mesîh. Daqoke ji me re mêkim. Meşî divê birê ji wan. Xudan ez te spas dikim Xudan ey Xudahê erd û ezman ey Xudahê ez afirandime îro ez te spas dikim bavkê min ê ezmanî ez lawî te Ferhad ez şagirtê te Ferhad ez şervanê hezkirinê me ez şervanê azadiyê me. Ez bi desthilatiyê te ez hîro şervan im ey Xudan. Te mamosteyê min e, mamosteyê min ê yekemîn e ey serokê aştiyê. Ez te spas dikim bavo, te spas dikim bavo. Te ji şevreşiyê ez hanîm ronahiya xwe. Te spas dikim ey bav, te spas dikim ey bav. Ey bavo îro ez lava dikim ey Xudan, ez lava dikim, ez li mêj dikim li hember te ez pêrzînê dikim ey Xudan. Her însanekî winda bûye ey Xudan. Her însanekî bi êş, her însanekî bi qehr, her însanekî li te digere ey Xudan. Ey Xudayî her tiştekî afirandî ey Xudan. Ey bavo her mirovekî hêr û bi hêvî li ber ezmana tinirê û dixwaze bersêvekê bistînê ji ezmana ey Xudan tu tu bersêvê bi dilî wan de ey Xudan tu bersêvê bi dilî wan de ey Xudan Spasî ji ronahiya te re Îsayê Mesîh her mirovek Hêvî di çavê wî de heye û bi hêvî li ber ezmanan dinire ey bav, ey Îsayê Mesîh tu bersêvê bi wan dê, tu xwe ji hemî kesan re tu xuyan bikî ey Xudan û tu tu di tu bi rêyê zarokê xwe û şagirtê xwe tu hîn û hîn Xudan em herin em mizgîniya azad belav bikin. Bi her zimanekî bi kurdî, bi erebî, bi her zimanekî ey bav çinkê te her tiştek afirandî ey Xudan. Tu ji tu ji zimana meztir î ey Xudan. Ziman ji te re ne bendekek e ey Xudan. Ez te spas dikim ey Xudan. Ez te spas dikim ey Xudan. Ziman ji te re ne bendek e ey Xudan. Te spas dikim ey Xudan. Bi navê Îsayê Mesîh amîn amîn. Amîn. Heta da pir xweş birê Ferhat. Birê Ciwan. Êvar êvar. Na na ez pir kêfxweş dibim xizmetê Îsayê Mesîh jiyaneke ji min re. Spas birê Ciwan. Tu kanê min daxê. Tayeb saeta da pir xweş. Sax be bira sax be. Tayeb bi ma re daw 5 deqa mane. Kanî kê gest dixwast gofkî dinî î dixwaze derkeve gest min re daw 5 deqa tenê mane. Siwalê te hene li ser Mesîh dera tu dixwaze Încîle bixwîne. Na îsa tu dixwaze kitabê bixwîne tu kanê reqem de du yazik wekî li vir ya zmişkiriye. Încîlê dixwaze bixwîne belaş e kitab tu li ku rûniştî em kanin bi tagînin. Reqem dide dikanê li vir ya li ser xwest ya zimîşkê û jor mutabaa lêxe. Erê men em kanibin ser xwest bi hev re ya zimîşkin. Û ekîd î dixwaze nîqaşke jî min re bi îhtîram û kinik kanê reqem dide ya ê reqem yek ya zikê. Em ser kinere kî heye. Tayîp kanê baran tê bi berê me bi hev re deng kirî. Hesabê vanê te fake em newrin we derxin. Jûr xeber bikin. Muşkile tune. Bisekirin. Î pey sualet xwe hene konê tehlîq ke jî. Muşrif der hene di live de konin tehlîqê di we sualê di we cewab kin. Tayeb olan ko olan derxîne. طيب إنجيل عهد القديم إيه عجار عهد إيه جديد سر مسيحة. Merhaba ji te re. Heratî. Sirêm çawa ye? Baş e em te çawa ye? Te min nas kir? Na min te nas nekir. Wala sê çar cara pir derketim yek. Î erê bes rûyê dikûn dihe 20 der tên ez. Ehdî min got ehdî kevin ehdî ecer ser Mesîh Încîl e. Wî pirs kiribû. Erê ez te nas nakim bîrin pirsê te çi ye dike çi bêjê? Wala saxiya te ku tu çawa yî tu çilo yî? Baş im gelek baş im. İnşallah Mesîh bi te re bi alî te ke ya Reb. Erê te alî te bêjî. Sağ ol. Wala ji te re bêjim çima çima tu Sûrî nebû Mesîhî? Bu derê Încîl tebşîr tune bû. Tebşîr ser Mesîh tune bû. Çawa? Kî got Încîl tune bû ya xî Sûrî? Încîl hebû bes tebşîre ser Încîlê tune bû. Kesî nav ser rêkê mekte kes li ser rêkê nedî basta vekiribî kî Încîl û Încîl bela dikirin. Tune bû. Ê bes hebû. Yani Memnû. Kenîse heye bes Yani tebşîr tune. Niha yani kare got ez kenîsê dikim. xwestib got kenîsê xwestiba nedan te. Ez min kenîse jî nizanî. Ez bo me kenîse tune bû. Hmm. Efrîn kenîse hebî tune bî. Tiştek tune bî. Yok em cuma Qamişlo hebû, Hemide re hebû, Amûdê hebû, Amûdê hebû, Dirbêsiyê hebû, Hemide re hebû. Kan memnû wekî talîq kirî. Yani çima bes yani tu Sûrî nebû wilo tu vegir. Sûrê me tiştek Tu ba nizanî emrê me emrê me 13 salî 14 salî 15 salî bû em li Sûrê. Me tişt nizanî em zarok bîn. Em hatin vir mezin bûn hemû tişt şîrove bû li hember çavê me. Êm ez vir hinka nas dikim refit li ba wan bû, refit li ba wan bû. Xwe kirin Mesîhî xwe avêtin kenîsê ji bo ku ji bo ku nû refda wan bilexe. Rast e. Erê hene kenîseyê lacîîno li vir hene. Li milet tên rehmê milet şeş meh Na û xwe xwe dêlin xwe dikin xwarinê xwe derogî xwe didinê dikin û xwe dikin Mesîhî jî xwe dikin Mesîhî jî ji bo ku nû refit ji wan neyê li vir bimînî Tamam keza. eger ew dixwazin dînê İslamê bifroşin wila bifroşin. Ez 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 hinka êm ez hinka vir nas dikim jî nû bûnin Mesîhî ji bo alî alîkariyê zêde bibe. Tamam min ba wana tiştekî vala yani ha bîne Mesîhî ha bîne Yahudî ê wan bes ebûdiyetê xwarinê û pere û wê tiştî dikin. Musaedet Ê min û berî wê parê. ev sê ev ev sê çar cara bi der derdikevim jî min gotî te êm ez ne ne Mesîhî me û ne Misilman im. Ez Muşkila ja min tune. Ama ez tu Mesîhî zane ez tu za tu zane ez çi mim. Ez Ez şuî mim ê min şuî mim şuî. Şuî tamam. Ne şîa min, şuî. Ez mesîhî me. Mesîhî dibêje hemû baş in. Divê werine Mesîh. Werin ciyana xwe pê din Mesîh ji bo hûn cehennemê nebînin. Cema kafir û muşrik tune. Te dît mesan berê şuî digotin agir mero diebidandin, mero kevir diebidandin, mero salima diebidandin. Taliya talî we çi kir we xwedê hilgav corê bes hûn min ewr biebidîn û xelas. Elmuhim birê Alan Xwedê te pîroz bike em ê te carek du derxînin tamam. Çêbû bira saet xweş. Wek me bare gotî dixwaze Încîle bixwîne reqem dide yazike î siwalê dixwehene pirs ke erê. Dixwaze derê gêst reqem yek yazmişke em sakin kî ele me vê re deng kirî de nekirî. معي مرض سكري ومعي ضغط عم يطلع سكري عم يطلع قريب فطلبت صلاة آمين عم يشتغل ميكن اوكي كده خينا طيب ورا ده المسيح. Silava Mesîh kek Ciwan. اهلا اهلا çawa باشی Başim tu başî? Ez Almanya me. Li ku derê? Leipzig. Leipzig ha tu ji me ve dûr e. Bira pirsekê me hebû ji bo Mehmûdiyê. Ah, Ez okey. Ortodoks im, ez Ortodoks im. Ê me kenîsê me Ortodoks dibê kenîsê Încîlî û kenîsê Protestant Mehmûdî wê kêm e. Na na ew bi xwe ew yanî niha heke çawa ji te re bêjim yanî Katolîk Ortodoks bawerî û em Încîlî baweriyê me yek e. Em bawer dikin Mesîh hat selibkirin û roja sê rabî ezmana baweriyê me yek e. Ama ewna biçekî ew ne yanî Ortodoksî Katolîkî teqlîdî ne. Teqelîd û pir pê dixine kenîsê yanî wisa dikin. Ew tişta jî ne lazim e. Mesîh dibe tiştî ew mekin. Yanî bes vê tiştayê lê em Kurd hemû Încîlî ne. Em hemû Încîlî yanî Încîl çi dibêje em wisa dikin. Em netin kenîsê em nabêjin em tiqûsa tişta çê nakin. Mesîh got çi bikin em wa dikin. Dirist e. Dirist e. Erê yanî kenîsê Încîlî seke. Em ji te re kenîsek Încîlî sekin ya rê Încîlî û derê baş in. Kek Ciwan heval ez Ortodoks im hevalekî min Protestant e. Ê Mehmûdiya xwe Protestantî kir got wella kêfa min nehat. Got ev Mehmûdiyê de kêfê min nehat. Ez karim ez herim cem Ortodoksa Na na Mehmûdiyê. bê bê Min bê got te na min meseleyekî got şaş fehm kirî bê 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 Mehmûdiyê ne mane te kêf xweş bibe. Mehmûdiyê çi ye? Ino tu şahêdî li ser Mesîh. Ra Okey? dirist e. Te eger tu şahêdî li ser Mesîh, te Mesîh bi çavê dîtî ya jî Mesîh mucîza te re çêkiribe ya jî Mesîh ciyana te nû kiribe. Yanê tiştek bi te re kiribe heta tu şahid bî li ser Mesîh û tu were vekê xwe biemidîne. Bes. Bira ez berî berî sê sala min Seyd el Mesîh min xewna xwe da dî. Te niha tu şahid î, te dît. Ez şahid im, min xewna xwe da dî, min Seyd el Mesîh min amin kir, min got ya Xwedê ya Seyd el Mesîh ez dixwazim ku gel te tu barî gel min ez te xewnekê dibînim ya mucîzekê heyatê min de çêke. Min Seyd el Mesîh dî û min mehmûdiya xwe li Ortodoks kir. Ew hevalek me dibêt ez protestant im bê keyfa min nehate ji wê de. Bê te meselê Mahmûdiyekî fehm nekirî. Bê te tiştek fêm nekirî. Kurd e li Ereb e çî ka we? Ew Ereb e divêt yanî keyfa min ji protestant de nehat. Em got kanî êtkarî herî cem ew ê ortodoksa ya jî Na na katolîk bê te isbat bikî. meselê bê te meselê Mahmûdiyê te fehm nekirî. Bê te Mahmûdiyê fehm nekirî jî. Wekî min ji te re Dirist e hewl Mehmûdî kirî. şehade û îtirafê xwe bi Seyd el-Mesîh dikî û li Erê mexferet heta çi? el-xetaya û ne'terif bi Mehmûdiya wahde Mehmûdiyekî me ê Mesîha Mehmûdiyekî tenê ye. Ekîd ekîd carek tenê ye ne du car e. Na ortodoksî katolîkî derin dikin du car ew şaş e wê tişta. Yanî zaroka diemidînin ew şaş e. Yanî ev zaroka rû bi dinê ket tiştekî nizanê nezane eva guneh e. Nezanê ava Mesîh tiştekî nizanê te diemidîne ava tiştî nizanê. درست Yani ev heval şaş e. درست hevalek min Ortodoks heye çûkî de Mehmûdî kir mezin bû car din Mehmûdî bû. Ekîd ew carek dinê kê wisa be lano carê didiye eno xilas zanê çi şaş e çi rast e bes care sifte hina lazim e nabe yani ev zarok e gunehê vî çi ye ev tiştekî nizanê kara dovêkê derxê tiştekî nizanê yani erê fe erê tu derê Almanî ne kinîsê Almanî. Ez darim ez kinîsê Almanî cem Încîlî. Kinîsê Almanî ê Încîlî. Ê Încîlî e. Freikirche li Landeskirche. Landeskirche. Na here Freikirche. Here Freikirche û sak wir çawa ye wek ê wek ê Kurda ye yanî gelek baş e. Yani Landeskirche ez jî çûmê bes me ti fêde ez jê nedît yanî telîmê rast yanî ne telîmên şaş didin yani telîmek kana wisa didin te ha qisa telîm didin te ema Freikirche kinîseyê Încîlî hur o qisa didin te. Pir yani baş ber te de bike Evangelische Freikirche û Erê Evangelische Freikirche cem heye belê. Ez Almanî nizam bira bû sê heyv ez hatime Almanyayê ez diçim kenîseyê gê Almanî ye ez Mişkile tune ekul hal ez reqemê xwe ji te re bişînim ya tu reqemê xwe bişîne em ê ser WhatsAppê ji te re vê meseleyê sekim Leipzig hela çi kenîse hene û Freikirche Evangelische Freikirche havil te li ku derê dît heriye. Du sê kenîse ji te re derketin her hersê ku niqlê Heye heye Evangelische Freikirche heye cem e. Hawa ê baş e haw ê haw telîme baş didê te pir didê te. Ez na kenîsê diçimê zanî bira ew her rojê de di sê kelîma didin me û dibê temam e. Eywe ne işte wana yanî heyetê Mesîh rin naîşin wekî Mesîh gotî biîşin naîşin bi te re nabe dibê tu car wîladê cedîd e yanî te re nabêje nû gerek tu navê te çi ye? Martin. Martin e Martin dibe tu carek di bibe di bimre û rabe yanî wîladê cedîdê noy geboren yani Dirust e. tu carek di bibe ew çawa yanî tu carek dibe yan tu tobe ke ser gunehê xwe tu Mesîh qebûl ke ka muxelis ka xelaskar û Xwedê li ser ciyana xwe wisa tu tu carek din dibe Martin ê berê tu mir dibî Martinek ecer ji nû de bî li ser erdê, ji ecerde de bî li ser erdê. Vê tiştî ji milet re hewl nadin, bes were kinîse rûyne, bibîst çend şora û terenîma bi luxetek aramî dixwînin û yala her mal. Ev nameşe. Min wisa bikin û miletê mesîhî gule li Ewropa binere kesek namod kinîsê de. Feqet ê Încîlê ê hur Freikirche awa tu herî saet nîveke qenebê, du saet in. Rind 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 ber te dielmînin. Şûrê xwe de wadih digînin te, te telmeze dikin. Yanî Jüngerschaft bi almanî di wê re dibên. Ber te xweş dielimînin, te hazir dikin. Ji te re peyva xwe de kil û duh xweş şilûve dikin ji te re. Yanî tiştê wanokî yani ez dibînim rast e û xweş e. Erê dikanê em kan ji te re wê tiştî sekin. Tiştî Erê bira ez ê reqema WhatsAppê te re rêkim wê ji tî reqema xwe WhatsAppê min re rêke. Muşkile tune bes live bigirim ez ê cakê xwe sekim. Temam bira dest xweş spas bira. Tayib zor spas. Zor spas. Ê miletê Kirmanc, siwalê di we hene pirs kin. Ê Încîlê dixwaze bixwîne reqem dide yazikê. Em karin Încîlê belaş wegînin, bixwînin, tu li ku rûniştî em karin bi te gînin. Tu bixwîne te rêkê nas ke, tu nexwîne tu kê tim di kurtê xwe de bê. Te ji min fehm kir? Erê. Em bên çi hîne? Me gite şewil doğru. Andik man sê saet bin. Man du deqe sê saet bin hûrû. Siba ekîd ez ne live-im. Siba de tebşîrê min li ser rêkê. Ez nikarim vir vekim. Siba de siba de me herin mesîd misîn. Siba muzahere gendiya heye de rêkê dinê xero bikin. Me jî got em xwe hazir bikin em kitabê xwe bibin û herin. Em em pîşê ciyekê muzahere rabin lano Sûrê tehrîr kirine. Ê em kê herinê. Sibe de mila werin. Em du du ne çend in. Bes in. Erê tişt nabe. İşte وين Düsseldorf Düsseldorf eke muzahare darin Arab eke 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 احتفال kin eke me me tahrir kir محافظة حلب جي داعش رئيسي حلب داعش ها ممكن تعمل كان هاف ديني واي هاف شرعي ديني واي سمعت إذا وديت لورتي حراتا يكيب دار دخن خط هناك هوا كتابة قرآن تعليم شريعة تا لگوری شریعت کار دکن و دید براف کبل به گره دانه یکیش به عرده را دکن به سیره اونو که به دار دخن اون که تشنابه و دی یک کرن العرده رو نشکند دانه و دور چرمک کور گرتنه سر تن اشتنه و کور به سیره کتنه هاو جعودیه مشكلاتنا أو رجم دكه فمشكلاتنا أف شريعة إسلامي فتشتي كل سوريا ببه تشتكي عادية يعني لجوري شريعة إسلام يعني إنه تشتي عجارتنا يعني سربقا سربقا هارد كجن دولة إسلام سربقا خوي بيفا ويدن وي چیکی داعش رئيسي أو داعش. چه كريا و سربقا چیچ أو كريا ما خاص ليه خستنا هندك كرنا وسارجي نعتك كري. وخلاص. وبابا داعش بيبوي خالك جارجي ذكر وي خالك جارجي ذكر خير وي كان رئيس لأنه هوي معكن ب في اوي قرتيه بفي قريجي قرتيه في شريعة نجس بيس قرتيه في شريعة شيتين وفي شريعة باسنة ده شيتين دبار سريا قدك هر خالكه بدارخه طيب تدبي باشور بيس وباشور نظام چيكه طيب نقرك تجيران تربي ها؟ بشار اوكي حبس سيدنا وادو دور بن عرض خلق دکشت تعذيب دکر در دکر لايف و دکر انسانه ونه دخوازن تشتی پیس سر کن چو خلق تعذيب دبه چو خلق دیشه. لايف و دکر چقو میلیون دلار جبش و تشتی جی بر چقو تشتی ناخوش کر. طيب اوكي بشير واكر لونات تدبي على أساس اكي عجارب تنجو خربتره. ت ت ت در خلقه ورته حارت پیش قاش تا خلقه دار دخه. رئیس محافظه و چلکه ده گنده و گیناست سر بگا. گیناست سر بگا. گیب دیو اف کاتنه إيه. هاوش بی افغانستان. بی وکی هاون دولت اسلامی واقعا اشتاك آلمانیا روشك گیاپاک ایش شغل سر روشكا يعني نو نو هفنا نه مسیحینه. لكن فاشتا چاتنا باشار و اگر کر او چی؟ بس رنده نو نوفيتشياو تشتكى بر خوش جوارا ولد يعني برين مسيح واره بشاست سال کرمانجو ایمان خو به اوه کر به خدایی یهودیو. اوکی؟ پیغمبر کبی نوفی دانیل بی ملک داریوس لسر کرمانجا وی گوارن ایمان خو به خدایی دانیل بکن. وانجی ایمان خو پیکر و مسیح دنیا پلکه دیگه جنجیله. دبه کرمانجا هاج مسیح را سجده کر مسیح قبیل کر. اما تشتکی پر خوشه. تشتی هینا هینا خوش نکاد واقع ده از دبینم. انو هم دبینن. اسرائیل ملتی خوده. اوکی حتی بری مسیح باتا ملتی خوده بی. پس باشه. هنی کج نیوجه مسیح قبیل کر. هینا ملتی خوده ما و نیوجه رفت کر. اونو نه ملتی خوده نه. هم دبینن اسرائیل در باز سوره دبه. و هم دبینن کرمانجی وانه خدای اسرائیل قبیل کرن و دیو خدای اسرائیل دماشین. هاوجی جوا نزیک دبن. و هم دبینن نوی چی بیاو نتن رئیسی اسرائیل نتن نه چی نوی هاوجی پشته ده کرمانجا. ببینن انو هاوناش بره دا یکنه. جبر د اسرائیل و کرمانجا و خدایی گندی هر دا یک. پشتی ملتی کرمانج خدایی اسرائیل قبیل کر. دیو گنده دمشي نيتن نياهو. اره يعني ببینن واقع بنرن. وتشتي اجوار إيه باري هاول ضمن كود بي ياك. لأنه باري بياك بي بس ديني اسلامتي هات كرمانج فصل كرنج ایمانه گندیا بخدای اسرائیل أو جی مسیحه. دین اسلامته فصل کر. فرنکو دیسا الواقع بنر دیسا دبن یک. Dîsa dibin yek û ekîd miletê Îsraîl li gorî kitab gorî Încîlê dibe wextekekê were ew ke jî bon Xwedê kin, Xwedayî xwe eke bonê kine û Mesîh ke ji gendî re derê. Wê doxê Mesîh ke were. Pirik ji Yahûdiyekê qebîl kin, pirik jî qebîl nakin. Fe heve mesela giştek. Û ekîd ji me re kitabê muqedes jî hewl dide, pirtûka pêro ji me re hewl dide no herbkê pir çêbin, di musteqbel de şerkê pir çêbibin. Fe em dibînin pir tiştî nexweş çêdibe û kitab bi me re dibe nû miletkê kom bibe û yekê herbê bikin herbek pir mezin dibe çiqo cûşê çiqo cêşê alemê artêşê dewleta hene yekî li Sûriyê kom bibin xwe dibînim li Sûriyê yanî heve yekê li Sûriyê kom bibin û şerkê pir mekin çêbibe. Kitabê me we dibe, Încîl we dibe, Mesîh we dibe. Û dibe cêşê dewleta gîkê li Sûriyê kom bibin û êkê li hev xin. Û em jî dibînin Amerîka bi Îsraîl re ye, bi Kirmanca re ye û em dibînin Rûsya û hîda Sîn û Korya û nizam Tirkiye û nizam kê ve evne gî bi hev re ne û dibînin dewletê mezin gî bi hev re ne ê din munqesêm ne û em dibînin evnakê siba li hev xin. Û gîke li Sûriyê li hev xin. Sûriye ew bî dibî sê parçe. Û ekîd êkê li wir jî ez bimê gel hev xin û nubûetê Mesîh ji me re ewil done gîkê wan ci. Toliyê Mesîh kê werê. Ekîd. Yanî vê tişta û hûn zanibin xweş e. Yanî kitab ji me re gî hewl dide. Ji me re gî hewl dide. Yanî pir eslan nubûet hene ji me di kitabê de. Yanî nubûet yanî ser tiştekî nebîye û yekê bibe. Ji me re kitab hewl dide. Dibe yekê di musteqbel de bibe. Pirik jî jê bîn. Wek mesele Şomê li wir jî ehdas ne çêbîn hew jî bî pir tişt yanî min nika hazir nekiriye ji wan re gî bi tefsîl hewl dim lê pir nubûet hene bîn yanî yanî got Mesîh ke were dinyê Mesîh hat. Mesîh got eke cak de biftilim î bi min îman kiriye eke bim cem xwe ezmên wî serî xwe hişk kiriye kere cem ser hişk. Yani واضح e pir واضح e kitab dibe gîl ser me şahidin. Mesîh we dibe dibe gîl ser me şahidin. Tarî çi tu kitab veke ez li pişê te me. Heta tu tê kitabê me vedike tu dixwînê tu min qebîl dike wê daxê tê xilas bibe. Yani kitab pir واضح e. Erê. Feyî dixwaze bixwîne, kanê ji min re ser xas reqem dide yazike, kitabê belaş tegirin. Tu bes tirsî tirs kurtê te, şeytan te ditirsîne, şeytan dilî te hişk dike, sar dike, nêlê tu were biftilê, şorê Xwedê rast bixwînî. Erê. Tayib basa dibe em hilo rahat bîn siba jî rahat bînaye siba jî em kê bibasin siba bi erebî û almanî û tirkî na tirkî na kirmancî siba cemaetê me werin ê bê min te li derekê diye ez me erê te li derekê dîme te ez xew de dîme ya tê min ya tê mesîh qebîl kê Li ser vê TikTokê di liveê de li ku derê bûye ya jî em ê rast hevdu wan ser rêkê ya di xew de em ê wan te. Tayib saeta we giya xweş Xwedê we pîroz bike û كيف بدي أتعرف أكتر tê Încîle bixwîne. Încîle te dixwaze em kanin bi te girin wana tê bixwîne bielmê. Erê heve ê dixwaze. Î naxwaze jî îşte ne mişkilê min e. Okey. Ne mişkilê min e zaten naxwaze. Lokonî ew. The King Ebdo la Ebdo te çi dike? Qehsê te ne tê de ro tu live de Ebdoyê Tirkiyê. Ê tamam. Tamam tamam tike bixwîne. Mutabaa kil jûrin em ê li ser xos yaz dikin. Ji ma min li xos vekirî bê. Divê werê Êzîdî bê. Na Êzîdî min xilas nake ji gunehê min. Êzîdî miletî Êzîdî gerek ew jî were Mesîh qebîl ke ka muxelis û Xwedê Mesîh qebîl ke. Êzîdî jî te nikane xilas ke. Ne Zerdeştî ne dînê din ne kesek. Tu bimire yekê bi te çi bibe tu nizanî. Ê Mesîh tenê zanê. Mesîh got ez îşiqê vê alemê me. Yanî ez Xwedê me. Got êdî min bimeşe cehenimê nabînê. Zerdeşt Êzîdî hatin Mesîh re secde kirin, Mesîh qebîl kirin ke Xwedê û muxelis li ser heyatê xwe, li ser cîhanê xwe. Yanî Mesîh tenê rêk û rastî û cîhan e. Erê. Tayeb. Goodbye. Heftê te em ê hev di bibînin.